Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Tere ja kaunis kolmapäeva, 27. jaanuari, head võrkpallisõbrad. Eesti riik lööb neil päevil maailmas laineid, sest kuuldavasti on meil ainsana hetkel nii peaminister kui ka president naissoost. Aga, et hoida võrdõiguslasi rõõmsatena, tekitada riigis üleüldist tasakaalu ja anda veel natukenegi mingisugust sõnaõigust ka meestele, siis Kuldse Game'i 89. osas on kaasa löömas täna 4 meessoost inimest. Nimelt on Manta Majas Tallinnas stuudios Karri Naldo kõrval lumesaju saatel naasnud meie eetrisse Tallinna Selveri häälekandjad Rene Teppan ja Andres Toobal. Tere! Tere! Tervist! Ja Tartust oleme me liinile võtnud heade mõtetega Tartu Bigbanki meeskonna peatreeneri Alar Rikbergi, keda eriti tähelepanelikult kuulates võiks kosta ilmselt ka Emajõe pehme vuline. Tere Alar ja aitäh, et võitsid vaevaks meiega täna liituda. Tere ja tervitused Tartust! Rene, nägu ütleb juba nii mõndagi minu sissejuhatuse kohta, aga sellega oleme me harjunud. Ütleme siis nõnda palju ka kohe alustuseks ära, et tänane saade sai ajaliselt paika pandud Araabia poolsaarel viibiva Eesti aasta parima meeste rannavõrkpalli treeneri Rivo graafiku järgi, aga Rivol on ajatsoonide selgeks õppimine alles poole peal ja nii tuligi välja, et kokku lepitud lindistuse ajal pidi Rivo hoopis trenni minema ja nii oleme me siis ilma Rivota. Aga Rivo lubas meile juba seekordse puudumise tõttu kaugelt maalt kõige kallima šokoleid tuua, nii et meie Andres ja Reneega jääme küll huviga ootama seda hetke, mil maailmarendur taas kodumaale jõuab. Mis šokolaad see võiks olla ja millest võiks koosnema? Mõtlesin, kui ta ikkagi on seal Araab ühendemiraatides, seal võiks olla naftat natukene sees, kallis kive, võibolla šokolaad, siukest pähkleid, mis me veel tahaks sinna šokolaadi sisse. Kas seda üldse saab süüa, kui seal nii väärtuse, kui täiselt sees on? Mingi kuldne Lamborghini sees on. See on päev suurem šokolaad olema. Rene, mis šokolaadi sina sööd tavaliselt? Ma ei söögi magusat. Teiselt või? Kogu lugu, jah. Mis sa ajast? Sööd soolasest kõhu täis ja mis magus? Aga mul tuleb kohe meelde parim. Sibula sees on ka väga palju suhkrut, nii et. Võtli lihtsalt, kui lihtne on Rene nagu seda juttu ümber lükata, sest mul tuleb meelde meie paari nädala tagune saade, kui meil oli šokolaad laua peal ja ka läks küll Rene. No selle saate pärast mul oli lõuna söömata. No. Alar, palju Tartus šokolaadi süüaks ja kui sellised kallid komponendid teil seal šokolaadi sees on? No kui me nendest aasta treeneritest rääkisime, siis eelmine aasta oli meil Andrei Ojamets, selle aasta treener siis, ja tema oli küll šokoladi sõber suur. Kontoris oli päris pidevalt meil poolik vahvel, aga nüüd kui on Andrei läinud, on ka šokoladid kontorist kadunud ja seast ei ole siin ühtekonud. Ja läks ka karikavõit koos Andreiga? Ja läks ka karikast meie riietusruumist ja Rene ja Andrese käest võid küsida, kuhu ta nüüd maandus. Andres ja Rene on juba jälle laua alla jõudnud, kus see karikas siis maandus? Mitte siin laua all igatahes, aga me ei täpselt ei teagi, kellegi kätte ei hetkel. Kas siis otsitakse head kohta. Aha. Teil ei ole ju sellist otsest klubiruumi ka, kus seda nagu väga esitleda saaks või? Ei ole äkki, siis on selle nii-öelda noorte poole peal see äkki. Kunagi minu arust Selveril oli oma mingi trofeed ja mingi kuskil mingi riiul ka. Jaa, aga see oli selles nii-öelda Järve Selveri, siis oli mingi tohutu sükki riiul, aga seda enam ei ole. Mina ka ei tea see, kus karikas läheb, see ei ole, ma ei tea, läheb, kus ta läheb. Järgmine aasta siis vaatame, kus sa läheb edasi. Selge. Alar, meil siin, nagu juba räägitud sai, Tallinnas juhtub palju uus valitsus ja kõike muud huvitavat. Kas Tartus ka kunagi midagi põnevat toimub? Eriti mitte. Sellepärast, et meil on paigas, üks erakond on 30 aastat võimul. Teeb oma asju enam vähem korralikult, pablad ei ole vaja ja elu kulgeb nagu lill. Vot, see oli ilus kokkuvõte elust Tartus, nii et need inimesed, kes pole ammu Tartus käinud, tasub minna, seal on tõesti juba talvel ka elu lill. Aga Rene, meil on eelmisest nädalast üks küsimus küsimata, kuna sind ei olnud, siis tuleb ikkagi ära küsida, kuidas te sellele Tartu Bigbankile jaanuari kuus ikkagi 1-3 alla jäite. Meil on Alar ka väga mõnusalt täna telefoniliinil, nii et kui sa midagi nüüd valesti ütled, siis tuleb kohe vastuseid kommentaar. Oh, sa oled mineviku sabrama, jah? Ei, väga aus, ega tulebki rääkida, kui kaotad ka, aga ei ole ainult kõik lust ja lillepidu, selles mõttes mina võtan kaotuse vastu rahulikult, kui on põhjust, pole probleemi. Mis seal oli, siis hakkame meenutama. Tartu alustas väga hästi. Väga hästi oli jälle valmis taktikaliselt ja nii edasi.
mis iseloomustab minu arust Tartut on see, et üritatakse oma asja ajada ja selles mõttes kannatakse hästi, et kindlasti meeskond, kes tuleb ise uppi nagu lüüa, et kui oodata, et seal poolt tuleb mingid kingitusi või midagi antaks nii sama, see ilmselgelt ei toiminud, et selle ütleme peale me tundub, et hakkasime natuke lootma mingi hetk, sest et esimene game Tartule üsna selgelt, teine game veel selgemat meile tundus, et see on mängu käima ja mingil määral ma tunnetasin nagu teispool mingit sukkest energiat, et nüüd nad said mängu käima, et ilmselt nüüd on nagu natuke hapusti, aga ne kolmandas keimis jällegi niigu, kui ma ei eksi, siis me alustasime seda enam vähem, aga kuidagi niigu ise jäime ätama asjadega ja Tartu jälle nagu samsammult oli seal lähedal ja vaatas, et saab küll ja saigi lõpuks, et selles mõttes Tartu tegi hea mängu, nad on omapärane võistkond, ma arvan Eesti liiga meistes mängivad sellist, võibolla all lükkab ümber, aga väidaks, et natuke sellist Poola stiili üritavad nagu viljeleda seal, et sellist osavust ja kannatlikkust ja mõistlikkust, et ja kindlasti Kert Toobal koolitas siin meie noori päris kõvasti selles mängus, et selle vastu ei saa ka kindlasti, et teatud hetkedel tunnetas väga hästi, kuhu on vaja panna ja ütleme mängu sees selline asjade nagu ümber muutmine, sellega ma ilmselgelt nagu ei saanud hakkama, et kas kogemusmatus või lihtsalt peapulki täis või lihtsalt ei olda harjutud veel ikkagi survega, siis jah, kokkuvõttes Tartule võit ja väärisid igati. Kas nüüd minu küsimus, et Tartu ja Selver, kui mõlemal on hea päev, ongi võrdsed võistkonnad, peab nüüd paika? Või on seal kuskil mingi vahe veel sees? Mina siis räägin või? No sa võid rääkida. Okay. Ma arvan, et see nii ja naa. Et ma leian ikkagi endiselt, et me oleme võimsam võistkond. Ja kui meil asjad õnnestuvad, siis on meiega väga raske. Aga ilmselgelt me ei ole ju sellise klassiga ikkagi võistkond järelikult, et me suudame iga mäng seda teha. Et selles mõttes oleksid, poleksid. Tartul on ikkagi selles mõttes mingi eelis on olemas minu arust, et neil on see oma stiil ja nad teevad seda selles mõttes üpris hästi ja nad minu arust teevad üsna nagu oma ära väga tihti peale. Et sinu algus võibolla käsid Saaremaal, said ilgelt nätaka seal kätte, aga see oli pigem üksik nagu juhus ja nii edasi. Et selles mõttes, ütleme jah, 2-1 Tartule hetkel ametlikes mängudes, et seda esimest ma liiga palju ei kaaluks üles, et pigem ütleks, et 1-1 on päris mängudes, et eks siis sooja lõpp ilmselt annab selgus, kes siis nagu parem on, aga ilmselgelt sportlikus mõttes mul on üli hea meel, et Tartu on pundis ja on tugev ja pidevalt nagu läheb paremaks. Alar, ma tean, et eks Tartu meeskond ju ka otsis omale diagonaalründajat suvel ja käis Rene nimigi sealt läbi. Kas praegu pärast seda viimast võitu Selveri üle võib öelda, et polnudki seda Teppanit väga võistkonda vaja, et saate ilmaga hakkama? Oi, see suvine otsimine oli nii ammu ja seal oli 100 erinevat põhjust, mida me ühele või teisele poole vaatasime ja ütleme ausalt, kui me tahtsime eestlast, siis oli valida ühe hunniku katkiste ja poolkatkiste meeste vahel. Ja hulgas ka Rene samas pundis, et loomulikult on Siibulver järjest paremasse hoogu läinud ja ma nüüd tõesti loodan, et kui me selle õla päris korda saame, sest et tuleb anda audalle, ta on pool vigasena tervesele aasta mänginud, nüüd alles hakkavad nagu lootuskiired tulema, et käsi käib nii, nagu ta peaks käima, ma arvan, et Rene isiklikust kogemustest on päris palju siia juurde öelda, et kui su käsi mingil hetkel teeb mingi jõngsu sisse ja ei liigu vabalt, siis ei võimanda ka oma parimat mängu näidata. Et mina usun küll, et siin nüüd alles hooaja teises pooles hakkab oma tegelik paleti. Selge. Lihtsalt ütlen sissu, et sa lõpetaks veel seda, et Andrasel on oluliselt vähem habet, kui tal oli eelmisel nädalal. Nii et tähtsad sõnumid, mida kõik kuulajad ei näe paraku meie saadet kuulates, on nüüd ka edastatud, aga kuna meil on täna plaanis rääkida eelmisel nädalal peetud naiste karika finaalis Kredit 24 meistriliiga viimatistest mängudest, aga ka muust Balti liigas toimuvast ja samuti me võtame ette lugejad väga põnevad küsimused, mida tuli taas väga-väga meeldivalt palju. Ja räägime veel ka aasta võrkpallurist ja räägime ka Timo Tammemaaga, siis mul on küll tunne, et viimane aeg on pihta hakata.
Eesti aasta võrkpallurid selgusid siis naiste karikafinaali geimide vahel ja esmalt õnnitleme siis võitjaid Kertu Laaki ja Marti Juhkame, meie aasta parimad siis nais- ja mees võrkpallurid tänavusel aastal. Rivo ütleks siin kohal, laseme kõlli ka. Kas Andres, sa mäletad, mille nupp see oli? See. Nii, palju õnne! Ja kui rahva selline lõputult kestev aplaus läbi saab, siis siia üks huvitav mõte. Kuulasin mina seda Betsafe'i korvpalli podcasti, kus Andres Sõber ja Heino Enden koos Kalev Kruusiga kõigest räägivad. Ja nemad ütlesid välja sellise asja, et Eesti korvpallikoondise põhikoosseis on täna koduklubide osas tugevam kui Eesti võrkpallikoondise põhikoosseis koduklubide osas. Ja nemad siis, või ütleme, keda panna korvpallikoondises põhikoosseis oleks Ger Gryza USA tippülikoolis Arizonas mängimas, Henri Trell Itaalia kõrgliigas, Sander Raiesti Hispaania kõrgliigas ja Euroliigas samuti, siis nelja koha peal oleks näiteks Siim-Sander Vene ja Kristjan Kitsing Hispaania kõrgliiga või Leedu kõrgliiga, aga hetkel mõlemad vigased ja Maik-Kalev Kotsar siis Saksamaa kõrgliigas. Selline algvisik näiteks, kuigi näiteks Kristjan Kullamäe veel on ju panna ka Hispaania esiliigast juurde. Kui me võtame võrkpallis... Palun korda küsimus ka üle. Küsimus... Või see väide... Väide oli see, et Eesti korvpallikoondise põhiviisikute koduklubid on täna tugevamad kui võrkpallikoondislastel. Okei. Ja ma nüüd panin kokku meie võrkpallis, siis kui me võtaks puhtalt koduklubi põhjal, eks me praegu meid Eestis mängivad mehi ei pane arvesse, kuigi me teame, et nemad järgmisel aastal võivad ka ju mängida paljud tugevates liigades, aga jut käib siis praegusest hooajast. Võrkpallis nüüd siis tänu Markus Keele üleminekule oleks meil Prantsusmaa kõrgliiga sidemängija kohal, nurgaründajatest Marti Juhkami Saksamaa, Robert Täht Poola, temporündajatest Timo Tammemaa Poola ja kas siis Andri Aganits Kreeka või Ardo Kreek Prantsusmaa. Oliver Venna diagonaalis oleks meil siis Katari liigast ja libero, ütleme, noh, kedagi eestlast ja Silver Maar näiteks Pärnust. Et tegelikult päris huvitav selline võrdlus. Ma ei oskagi öelda, kui ma olen siin edu peaks andma. Päris huvitav, aga päris natuke kohatu ka sellepärast, et teadupoolest võrkpallurid, meesvõrkpallurid päris paljud on vaheliseks kodumale naasnud seda esiteks. Teiseks, no jah, mis me räägime, et Kossus, selles mõttes ma ei taha kunagi trügida võõrale maale nii-öelda ja hakata korvpalli eksperti mängima, aga olema ausalt, no ma olen selles mõttes huviline, ma kuulan podcaste ja olen kursis asjadega keskmisest rohkem, ma arvan, et no me jah, siin meedias haibime igasuguseid Kossu mehi, aga no tegemist ikkagi enamasti nii hea kui rolli mängitegi, et kuskil no. Ääre peal seal pingi lõppu osas, ma ei tea, kas see nagu annab midagi, kui sa, ma ei tea, taad vastu rinda ja ütled, et ma ei tea, ma olen mingi Euroliiga klubi mees, kui ma ühtegi minutit hooajal ei mängi. Et... Jah, me räägime siis ilmselt Sander Raiestest, hetkel, kes Hispaania liigas saab mõned minutid ja Euroliigas tõesti isegi need mõned minutid on juba siin ära jäänud. Ja Ger Gryza puhul küll väga kõva Arizona ülikool, aga seal ta mänginud pole veel ühtegi mängu, nii et noh, seal tema jaoks see hooaeg alles algab lihtsalt hiljem, et tõesti, kui me võtame seda, et meil see meeste nii öelda siis välisklubidest koosnev põhikoos, siis seal on ikkagi kõik põhimängijad, jah, keelest alustades tähed, juhkamid ja lõpetas siis seal Venno, Kreegi ja Tammema või Aganitsaga. Et meie siis jääme ikkagi selle arvamuse, et võrkpalli ei koondise natuke tugevam. Kas Alar, sina oled nõus sellega? Ma paneks Vene kahele sellisele punktile, miks ta ütles, et see võrdus ei päte, veel kaks punkti juurde. Esimene asi on see, et kui mõelda nüüd tippliigades mängivate võrkpallurite arvu, paneme siis nagu olulised liigad ja olulised klubid kokku, ma ei tea, saame võibolla 500 mängijat, keda võib öelda, et üle maailma on kuskil nagu tippu poole. Korvpallis sama võrdus me saame paar 3000, ma arvan. Nõus. Kui sa võtad NBA, sa võtad kõik need ülikoolid, et sellepärast ta juba ei päde, et kui palju see siis maailma tippule lähemale, kuna ühel ajal on mitu korda rohkem, et nii öelda tipus või tipu lähedal mängijaid. Ja teine asi, mis mulle jäi päris põnevat kõrva, kui sa Karl ükskord kutsusid Andres Sõbra mängu kommenteerima ja kuidas ta kogu aeg tortas vahele vahetused. See ongi see sama kahe sportmängu täielik suur erinevus. Võrkpallis mängitakse suur osa tähtsatest mängudest nii, et korraks keegi tuleb, vajadusel servib, teeb, ma ei tea, blokki või tõesti, kui kellelgi on keskpäev, siis vahetab välja, aga korvpalli iseloom on ju see, et sul ongi põhiviisik ja sul on päris palju vahetusmängijaid ja seda ei mängita viie mängijaga. Seda mängitakse umbes 9 või 10 mängijaga. Teatud on meil isegi veel rohkematega, et selle pärast kaks ala juba ei ole oma ajal võrreldavad. Aga loomulikult on meil ikkagi üldiste spordisõppedena hea meel, et meil korvpallis vähemalt on
võtta jutu teemaks üldse see, et meil on midagi võrreldavalt sealt tulemas mingit aastate eest ikkagi meil korvpallis on sisust mitte ükski mängija, mitte kuskil tugevas välisliigas mängimas, et tunneme rõõmu ka korvpallitule ikkagi kokkuvõttes. Ma ei muidugi, loomulikult aga Kossu vendadega ju võrgumehed on alati hästi läbi saanud ja ütleme tegelikult noh, pallimängud kui sellised nii öelda on erinevad, aga seal kui sa mõtled kaasa ja vaatad ringi ja kuulad juttu, siis tegelikult sa saad aru, kui sarnan see asi on, et pallimäng on pallimäng ja need mentaliteedid ja võistkonna asjad ja kõik selles mõttes on noh, üli üks ühele tegelikult, noh, jah, okei, okay, mingid ma nimetan ahvideks, neid räägivad siin mingisugusest kehakontaktist ja et võrkpallurid on need samused mõkud nii-öelda, et aga ma selle peale ütlen neile südame rahustuseks, et pooled võrkpallurid kindlasti sooviks, et see kehaline kontakt oleks olemas seal, aga lihtsalt reeglid on sellised. Kus just, aga mina olen hakkad mõtlema ka niipidi, et öeldakse jah, tõesti, et võrkpallurid, et ei taha ju kehakontakti, aga ma ei tahagi teise mehega, et kuskil kehakontakt ikkagi meestele võiks meeldida naised rohkem ja naistele mehed, mis seda oma vahel peavad mehed seda kõvasti kea kontaktis olema, et võrkpallis no, väga ilusti saab ka ilma hakkama. Ei, no saab, aga no ikkagi tulevad need sõnelused ja selles mõttes ürgmeeste moodi võiks vahest lahendada neid asju rahulikult, et aga no lihtsalt ei saa. No võt. Aga üldiselt ju tore, et keegi püüdleb meie poole. Jaa, mitte... on selline suur sinine unistus ja, Eestis. Me tahame olla paremad kui võrkpallurid ja nüüd juba peaaegu oleme või? Ja huvitav. No eks on siis natukene meile ka siis vaja natuke rohkem veel panna. Aga Andres, see kolmat korda Kertu Laak on meil parima mängija tiitli saanud, kuigi ta ju vaid 22 aastane tuletame meelde suugi mitte sellises isegi parimas võrkpalluri eas võiks nii öelda. Need aastad on Kertu loodetavasti kaugel veel ees ja Marti Juhkam siis esimest korda Eesti parim. Mulle tundub igati selline lahe või mõnus valik, et inimesed, kes väärist seda auhinda. Ja, et noh, selles mõttes Kertu osas oli asi nagu väga selge, et natukene on see, eks see võrpalli valimine siin aasta lõpus on siuke nagu nii oma ette siuke teema, et kuidas ja millistel kriteeriumitel keegi midagi valib, kas eelmise OA järgi, kas koondise järgi, kas selle poole aasta jooksul või mis siin nagu keegi on suutnud klubi juures teha, et eks see on siuke... No see me rääksime üks saade, selle peaks paneme paikagi. Kui me valime aasta parimat, siis peab olema kõigi lühin aru saam treeneritel rahval ajakirjanikel, et me kas me siis valime seda nii-öelda eelmise hooaja 2019-20 hooaeg pluss koondise suvi 2020. Ja, sellisel juhul ju ka eelmise hooaja siis esimene pool just kui tohiks nagu arvesse minna. No, et selles mõttes... täpsustuseks tegelikult ka kõik teavad seda. Võrkpallis valitaksegi hooaja parimat. Aga rahvas ei teavad, see on see asi. Jaa, vaata, aga rahvas ei vali seda ju. Valib. Sinu Albert Hurt sai selles kategoorias. Jaa, postimees toimus hääletus rahvas jas ka ja Hurt sai seal kõige rohkem hääli. Ja nemad vist valisidki täpselt seda 2020 aasta, kuna nad lugesid pealkirja valime ja 2020 aasta parimat. Et seal ongi natuke see konflikt sees. Aga kokkuvõttes see ei ole muidugi maailma lõpp, aga lihtsalt see võiks olla nagu natuke selgemalt välja toodud kõigi jaoks. No siis mina tean, aga kõik ei tea. No võt, see, me jõuame jälle sinna, et Tartus teavad inimesed kõik, aga lihtsalt mujal veel ei ole jõutud nõnda kaugele. Andrei Ojamets, aasta siis saalivõrkpalli treener või aasta treener, ütleme laiemalt oli vist see nimetus. Ja kas siis tõesti Tartu Bigbankiga see karika võit 2019 lõpus? Aga muud ju midagi veel ei mängitud. Ja, et see siis andis selle tiitli. Minu jaoks huvitav, et kui me vaatasime aasta parim mees rannavõrkpallite treener oli Rivo Vesik, kes siis treenib meil venelasi ja treenis siis EM hõbedana rannavõrkpallis, aga Aavo Keel, kes ju saalis ikkagi viis lätlased EM finaalturniirile, et teda ei valitud meil saalis nagu parimaks. Alar, sina oled, kas sa oled jälle rohkem teadlik, miks nii ei läinud või oli seal siis... Ma seda põhjust ei tea, aga mina selle valikuga olen nõus. Andrei oli parim. Ja tuletame siis meelde, keda ja mida Läti koondis võitis, et EM-ile saada. Hunnik õnnelike kokkulangevusi, et oli vigase diagonaaliga Hispaania, kes suutis kaotada Küprosele ja Moldovale. Ja Läti pääses Hispaaniale kaks korda kaotades alagruppi esimesena EM-finaalturniirile. Seal oli ports õnne, vaadates ka meie omavahelis jõprusmänge, mille kohta kuulda oli, et Aavo oli öelnud vist Läti meedias enne mängu, et seda Eesti B-koondist peaks ikka lätlased võitma. See endis meie meestele paraja annuse lisa motivatsiooni, et lätlased neid lõpusmänge ei võidaks. Ja see Läti koondis nüüd sellist tuntavat sammu arengus edasi minu hinnangul küll ei teinud. Küll mängisid korralikult, tulemus on olemas, aga EM-finaalturniirile pääs versus Rivo EM-medal on ikkagi erineva kaaluga. Rene, oled sa nõus selle võrdlusega? Ja selle valikuga, ütleme just Ojamets keel tasandil. No jah, Andrei ajas Eesti ajas.
Ma ei oska ka öelda, jah. See aastad on nihkes kuidagi ja selles mõttes Andreil, kui läheb hästi, mul on alati hea meel ja ma olen teda alati hinnanud, et on selline treener, kellel on üks selge selline tugevus olemas, et see on selline inimlik pool ja inimeste tundmine ja selline hingega asja tegemine, et mulle ta selles mõttes on alati sümpatiseerinud ja mulle väga meeldib, kui ta hästi läheb, et seda selles mõttes on näha ka, et ükskõik, mis võistkonda ta nagu läheb, kas või see sama noorte koondis siin on jälle hea näide, kus nad alistasid TalTechi, okei, ma saan aru, et võibolla TalTech ise arvab sellest muud moodi ja ütleme, oleks nad valmis olnud ja nii edasi, et siis ei oleks nii juhtunud, aga ikkagi jällegi see noorte punt nagu näitas sellist meeletud hingestatust ja sellist tahtmist ja emotsiooni, seda, no ütleme, see võistkond oli jällegi Andrei nägu, et jah, mul on hea meel, kui taristi läheb. Ma küsin niimoodi, et jah, Alar, kuulan. Ma veel täpsustaks, et ega ma seda Aavo tulemust ei taha väiksemaks teha, kui ta oli. See oli ikkagi vinge tulemus, mis ta Lätiga tegi üle pikka aja EM-finaalturniiri lüüa, aga päris naljakas oleks sinust, kui ma abitreenerin Andrei juures ise töötasin aasta aega mitte öelda, et Andrei on parim. Õige. Alar, küsimus, et sulle, aga ka teistele, et mul on selline mulje, et Andrei Ojamets peatreenerina sobibki naistele tegelikult veel paremini, kui ta meestele sobib. Kas selline järeldus, mis mul on siin aastate jooksul tekkinud, et kuidagi naistele meeletult on vaja seda, et see treener neid igapäevaselt motiveeriks, tagaajaks, uitsitaks, et see on nagu üli suur osa sellest, et need naised üldse mängima hakkavad või arenevad, et meeste puhul võibolla on seal mingid muud asjad on nagu tähtsamad kokkuvõttes, kui see meeletu psühholoogiline pool, et kas Andrei ongi pigem oma loomult just naiste treener või? Andrei on nii naiste kui meestega nii palju aastaid töötanud, et ma julgen küll öelda, et ta sobib nii ühe kui teise võistkonna juhendajaks, aga eelmise aasta treenides käis päris tihti läbi meeste suustis selline nali, et kui pärast meid alustasid naised oma treeni Andreiga sinna jäi veel vaatama või midagi asjatama, siis mehed kohe kommenteerisid, et ma tegelikult sulle meeldiks ju naistega rohkem toimetada. Mis Andrei selle peale vastu sellised? No ega ta vastu väga ei puigelnud. Aga eks meile kõigil need naised ju meeldivad ka. Võtame edasi selle nimekirja ja loetelu. Eeva-Liisa, või tahab Rene siin midagi? Ei, ole midagi. Need asjad, et oleme meed rohkem kui naised vist vaatas tema käemärk. Aga Eesti aasta noorvõrkpallurid naistest siis Eeva-Liisa Kuivonen ja meestest Märt Tammearu. Andres, küsimus sulle. Sa oled siin mõlemad ka ikkagi mingil määral ju näinud lähemalt. Kas need on nüüd nimed ikkagi, kellest Eesti võrkpallis peaks lähiajal tulema sellised tiptegijad? Ja ma arvan küll, et mõlemal on see potentsiaal olemas, tahtmine olemas, tegutsevad selle nimel, et Eeva-Liisa kindlasti üks selliseid talendikamaid, kellelt oodatakse, loodetakse, noh, Märt on juba natukene võibolla siin rohkem pildis olnud juba sellel teemal ja võibolla isegi eelmine aasta loodeti ja oodeti rohkem, aga ei, selles mõttes jah, nagu väga õiged valikud, ega ma arvan, et seal ei olnud üldse küsimustki. 19 aastane siis Tammearu ja Kuivonen veel 17. Rannavalle paar, naistest Helene Hollas, Liisa Soomets, Eesti meistrid siis igati loomulik valik meestest. Kusti Elvak Martiisel samuti ju Eesti meistrid ja meie tugevaim paar siin olnud, mitte ainult möödunud aastal, vaid ka varasemalt. Meeste rannavõrkpi treener siis Rivo Vesik siin kohal veel kord õnnitleme Rivot. Ei saada tihti neid autasusid, aga näed, üks ikkagi väike autos on talle ka kukkunud. Ja saame selle üle kõik koos rõõmustada. Läheme edasi. Karl Jaani siis naiste rannavolle treener aastal 2020. Noorte rannavolle treener Jaanika Jakobson Tartumaalt ja parimad noortepaarid siis Liisa Lotto Jürgenson, Lisette Pihor ja Kaurilik Kais Rasmus Meius rannavõrkpallis. Aga mida siin siis kokkuvõtteks öelda, Alar, kas sul on mõni eraldi nimi veel, keda sa tahaksid siin parimate valimisel toonitada? Me paratamatult kõiki nimesid päris ei jõua ette lugeda, kes siin nomineeritud said. Vaadates kogu sellele nimekirjale otsa, ta on ka mul siin arvuti sees praegu, siis kui enne oleks pidanud panustama, siis päris palju oleks täppi läinud. Et mõnes kategoorias väga ei olnudki konkurentsi, mõnes kategoorias näiteks need samad noored Kuivonen ja Tammearu, noh, enamik olekski nii pakkunud ja tegelikult mäekõrguselt need on ka kaks nime, kes pidid esimese tulema. Ainukene selline põnev valik, ma arvan, on parim mees võrkpallu siin. Põnev valik, seal oli ikkagi, ja seal oli ikkagi võimalusi teisi valida, kõikidel olid poolikud hooajad, koondise suvi oli tegelikult ju lihtsalt 5 nädalat koos treenimist ja vähetähtsate sõprusmängude pidamist,
et mees saalivõrkpalluri parima valik on siis see, kus oleks võinud seal viis erinevat nime olla ja ma ei oleks üllatunud olnud ükski. Minu arust. Valimisele võis selle hooajase sügisopis kaasa aidata, mis tegelikult ei peaks arvesse minema, kui ta alustas hästi Friedrichshafeni mängudega ja paistis silma. Aga see on ka Eesti sportlase valimisele. Tihti, kui mingid talijalad hakkavad novembris, septembris toimetama, saavad mingisuguse tulemuse, et eelmise, ma ei tea, aprillitulemused on kõikide ammu meelest ära läinud, kuigi nad on võibolla palju kaalutamad. Ja et sellele ma ennem natukene viitasingi, et ega ma arvasin ise samamoodi, et juhkami seda kindlasti äältesaaki nii-öelda tõstiski see just see viimane osa siin, ütleme sellest sügise poolest, et seal oligi see, et kas keegi arvestas või ei arvestanud neid osasid, aga ma arvan, et väga paljud siin ikkagi võtsid seda suurt osa arvesse. Rene? Ai, ma lihtsalt tahtsin mainida, et kui seal meeste kohal mingi üllatus nagu oli, siis võibolla see, kes seal top kolmes on ilmselt väga ei määra või selles suhtes ei ole mingi maailm kõige tähtsam asi, aga kes sealt nagu välja jäi, kes oleks võibolla võinud seal ikkagi olla, ma arvan, et Timo Tammema oleks väärinud seal top kolmes selles mõttes olemist, et ta tegi hea hooaja Prantsusmaal ja tegi ka vägeva lepingu ja teeb mehetegusid praegu ka Asse Koresoves. Aga kes meil seal kolme olgas olid, ütleme siis ära ka, lisaks juhkamil oli meil täht, eks ole, ja kes meil kolmas oli Venno vist? Venno. Olgu, jah. No võt siis, sellised lood ja kui me oleme siin rääkinud Eesti võrkpallis, et meil on rändkarikas nimega Hindrek Pulk, siis mulle tundub, et Eestis on sõna otses mõttes rändkarikas kerkinud esile, kes on siis Mehis Merilaine. Et ta on siin viimase aasta jooksul vist saanud aasta kas parim või spordisõbralikema õpetaja. Siis ta sai siin aasta taustajõud Pärnumaal, nüüd ta on meil aasta parim rannavõrkpalli kohtunik Eestis. See on siuke mees, kellel koju need tiited varsti kõik ei mahuge ära ja auhinnad, et seal tuleb meist tervitada. Ma küll ei usu, et me saavad kuulata, on vist nii palju tegevusi, nii palju auhindu vaja vastavõtta. Et vaata, kellel, kuidas see 2020 nagu meelde jääb aina. No vaat nii, aga kui meil midagi rohkem lisada ei ole, siis läheme edasi tänase saate teise osaga. Eesti naiste karikafinaalis alistas siis reedesel päeval Tallinna Tehnikülikool Treidhaus 3-0 Audentese spordigümnaasium noorte koondise ja krooniti siis juba neljandat korda Eesti karika võitjaks. Finaal oli erine, esmakordselt Eesti naiste võrkpalli karikafinaal jõudis siis tele-eetrisse ja erine oli ta loomulikult ka seepärast, et publikud saali olnud lubatud. Minu selline üldine tähelepanek, mida ma siin tegin siis pärast seda mängu, tuli välja, et päris paljud sellised üleüldsed spordisõbrad, kes muidu kindlasti naiste karika finaali kuskilt veebist ei oleks vaadanud, kuna oli reede õhtu, kuna see mäng oli teles, kuna oli Taraflex maha pandud ja selline korralik sündmus tehtud sellest mängust, siis ka nemad vaatasid ja ütlesid, et Eesti naiste võrkpall päris lahe ja see võiks olla mingi asi, millest me võiks seda arutelu siin alustada, et kui need mängud ikkagi telepilt jõuavad, siis saab ka naiste võrkpall rohkem kajastust ja võibolla kokkuvõttes muutub paremaks. Ja kindlasti, et siis üks väike alguslüke sellele, et see võibolla äkki väike lumepall hakkab veerema ja kogu see selle kajastuse ja muu kaisaga nagu taset ka tõsta, et ja selle mängu juurde ise tuules siis sai seal koha peal käidud vaatamas ja noh, selge oli see, et praegult Audentes ikkagi ei olnud selleks mänguks veel valmis, et kui esimene punkt andis üks väikse vihje, et kas nüüd peit on natukene, läheb samasse tsenaariumisse, mis esimene mäng, nendel omavaheline mäng oli, et hästi palju servi vastutu vigu, aga ma praegult ei mäleta, aga ma arvan, et see mäng oli suhteliselt ikka, protsendiliselt ikkagi oli rünnakul lõppkokkuvõttes väga hästi ja vastutul ka, et olge mausad, jah, see kord nagu TalTech näitas seda, et kui on tähtis mäng, siis ikkagi suudetakse päris hästi kokku võtta ja tegelikult ei antud nagu mitte mingit võimalust. No võtame natuke statistikal, siis kohe ka sõnasavast kinni. Nette peit 17 punkti plus 15, rünnak siis 76%. Mingil hetkel seal komandasat keimi alguses oli see rünnakuprotsent lausa 90. Et noh, selles mõttes ongi, et naiste mängus tavaliselt need protsendid ikkagi nagu sellistesse kõrgustesse ei lähe. Et see näitab ühtpidi, et Nette on jätkuvalt heas vormis, aga teisateks ta natuke näitab ikkagi ka selle kohta, kes oli vastas ja me anname endale aru, et 16-18 aastased noored neiud ei pea aega ei tohikski veel Eesti koondise põhitegijatele päris hästi vastu saama. Ja seda ka ja eks kindlasti see, ütleme, see karantiinis oleku aeg
võttis ka seda hoogu maha päris korralikult Audentese noortelt, et ega neil lihtne ei olnud, jah. Kadi Kuulerg on lisas siis 17 punkti pluss 8, aga mida nüüd tähele panin, et päris palju sai ikkagi Taldek tegelikult rünnakul ka lustida, isegi siis, kui see vastuvõtt ei olnud kõige parem, ühese blokki vastu tuli väga palju neid rünnakuid, et kokkuvõttes Taldek, ma usun, et kui ühte finaali saab nautida, siis Taldek seda finaali võib-olla alates sealt esimese keimi keskpaigast, kui oma mäng saadi käima, tõesti ka nautis. Alar, kas sina jõudis seda mängu jälgida? Ja ikka, mina vaatasin teleri vahendusel ja peab olema nõus, et tore, et naiste võrkpall teleris vahepealgi kätte saadav on. Ma loodan, et ka näiteks Eesti meistrivõistluste siis otsustavad mängud võiksid telesse jõuda. Ja see toob huvilisi juurde inimesi, kes lihtsalt naudivad, vaatavad, mida tehakse. Aga tuleb Andresega nõustuda, et mitte ainult ühekülgne, vaid natukene ka igavali vaadata mingi hetk. Et võrkpalli seisukohast seal väga palju vaadata ei olnud, sest tõesti noorte koondis ei olnud sarnasel tasemel. Ja võtame eelkõige nettepeid, aga mõned naised veel ei mängi sellises liigas, kuhu nende tase tegelikult sündib. Et ikkagi mängivad endast mitme taseme ja kui nõrgemate. Ja sellega täiesti nõus. Julia Mõnnakmäe siis sidemängijana tuli vahe ka 16 aastas Audentse sidemängija Häli Vahulaga päris hästi sisse ja nägime taaskord seda, kui juurde mitmekordne on Julia. Lisaks siis tõstetele suut sise palju lahendada ja oli blokis edukas. Kui ma nüüd Audentese naiskonnast kedagi esile tooks, siis minu oleks ikkagi libero. Marili Lass, noorte koondislane, tõestas ennast päris hästi ja näitas, et libero positsioonil ikkagi A ja O on see koha valik ja ta oli päris tihti ja tal teki naistelt täpselt õiges koha sees. Ja et kui ma isegi tegelikult sealt platsi kõrvalt kuulsin ka, et ta oli võetud üks sihtmärgiks ja ta tegelikult päris hästi kohe esimese keimi alguses ta tegelikult pidas nagu, kui ma õigesti mäletan, ma vaatasin äkki esimese keimi lõpupoole või peale esimest keimi, siis tegelikult ta oli nagu ainuke, kes oli üldse positiivse poole peal, et teised vastuvõtjad olid nullis. Ja mitte midagi nagu positiivselt ei olnudki, et kõik vastuvõtted olid kuskile miinusesse, et ja tema oli nagu see, keda rohkem nagu pommitati ka, et selles mõttes ta oli ainuke, kes vastuvõtted oli selle lõpuni ära kestis. Kas seda oli märgata ka, et Audentse tüdrukud ikkagi pabistasid päris kõvasti mängu alguses, kas teile nagu jälgides seda mängu kõrvalt oli kohe selline tunne aru saada või ei märgata? Ma arvan, et see oleks pabin oleks tekkinud alles siis, kui või no selline pabin oleks siis, kui oleks rahvas saalis olnud. Aga ja see oli nagu võibolla tähtsam mäng, aga niimoodi nagu aru ei saanud otseselt vähemalt niimoodi külje pealt, et kaasased, kes olid pingi peal, ergutasid ja möllasid päris kõvasti kaasa, aga kui ega on raske nagu edasi minna ka, kui ikkagi vastane ikka läheb ikkagi oma soodu ja ega ei lase nagu mingit võimalustki, et selge oli see, et neil ei olnudki väga varianti seal. Et jah, mingit närvi sisse, kui oled nii pikalt kaotas seisus, siis... Aga huvitav oli ka seda näha, venitleme siin kohal Marko Metti, kes siis võitis kolmandat korda Taldekiga karika, et ega peatreener pärast seda kaotust, mis oli siis saadud siin paar kuud tagasi, ei annud ka mingit võimalust juhusele, et põhinaised mängisid Taldekil algusest lõpuni ja see võit vormistati ikkagi nii kindlalt kui võimalik, sest... Taas tahtmata, kui su seisus on selline, et sul on kõige paremini komplekteeritud võistkond Eestis, siis sa pead neid mänge ka kindlalt tähtsaid mänge võitma. Noh, et teades seda juba, et kui palju tegelikult võib sõltuda naiste võrkpallis see, et kes läheb servima, et siis anda enda initsiatiiv ära sellega, et teha mõned vahetused ja anda nii-öelda kogemusi võibolla mõnele seal teisele, siis sa võid tegelikult väga lihtsalt mängu käest ära anda, siis ma arvan, et väga õige otsus, et see asi tuleb lihtsalt kindlalt ära võtta ja oma asi ära võtta, et see on nagu see pool. Alar, oli see tuttav tunne ka, et kui ikkagi tähtis mäng on, siis ole sa kui suurelt ees tahes, ei saa mingeid vahetusi väga tegema hakata. On sul sarnaseid olukord? Ma olen täielikult nõus Marko Metti lähenemisega. Kui see on finaal, siis sa mängid, võidad sa 25-9, siis võidadki 25-9. Mm-hmm. Et mis siis, et võib-olla pealtvaatajale või nüüd siis televaatajale, see asi on igav, aga see mängu ära vormistada. Kui nad jälle mingit põhiturniiri oma vahel mängivad, küll siis meid kombineerima hakkab selle koosseisu. Aga ikkagi tähtsad on ka suur toetajad. Me ei ole võib-olla väga palju sellest siin saate ajalus ka rääkinud just konkreetselt, aga võtame kasvõi see sama Taldeki ja Treidaus siis paneb täna Taldeki naiskonnale väga tugevalt ikkagi üle alla tänu selle ettevõtte asutajale ja juhile Avo Kivimaale
ja ma arvan, et seda tasuks nagu välja tuua, sest pärast mänguga Aavoga paar sõna rääkides oli näha, kuivõrd palju ühele, ütleme, tavalisele inimesele on hakanud see võrkpalli korda minema tänu sellele, et ta ongi TalTechis võetud sinna nii naiste kui ka tegelikult meeste võrkpalli võistkonda nagu sisse ja mis oli eriti huvitav, kui sai see intervju Aavoga ära tehtud, siis pärast hakati Tarafleks üles võtma seal mitu tundi ja Aaval täpselt samamoodi pundis, et selline vahva inimene on õnnestunud tuua võrkpalli juurde ja sellised inimesed tuleb juurde leida, sest see on paratamatult üks ikkagi alus, et meie võrkpalli on sellised toetajad, kes on nii heas kui ka halvas spordi juures ja Aava ütles ju ka juba vist võrkpalli liidul antud intervjuus, et kuigi korona tuli ja paljud ettevõtjad leidsid nagu põhjuse, miks tuua vabandus, et meie toetus väheneb, siis tema oli tekinud isegi sellist mõtet, et kiidame siin kohal ka võitja võistkonna siis peatoetajat, et ma usun, et on hea asi, et meil selline treidausi näol toetan olemas, ma tean ka meie noori rannavõrkpallurid ja treidaus näiteks toetab veel, et see panus on päris suur Eesti võrkpall. Ja, et eks sellised inimesi tuleb nii-öelda kümneküünega kinni hoida selle juures ja tegelikult samal ajal ka veel juurde leida, et see on igati nagu selline edasi viiv jõud ja no, midagi ole teha, et see majandusliku poole ja sellise aktiivsete inimeste najal see päris palju seisabki. Alar, kes teil Tartus tõmbas selle Tarafleks üles pärast detsembrikuus toimunud meestekarika finaali? No tega ei teagi, sellepärast, et nukra näoga sai seal saalist ära mindud ja suure tõenäosusega oli Robin Ristmese, kelle ja tema siis abiliste pundi peale see Tarafleksi ülesvõtmine jäi. Ise käesi külge ei pannud, nii meie kui Selveri meeskond kadus saalist enne, kui põrand oli üles saanud. Aga selle toetajate jutu peale täiesti tõsi ja väga mõnus, et see sama treidhausi näide, ega meil ka piikpanga inimesed otsustajad huvituvad väga sellest, mis moodi me mängime, mis tulemusi me teeme ja natuke kahju ongi see, et neid ettevõtteid ja ettevõtetega koos siis tulevaid, et inimesi, kes huvituksid ise ka sellest mängust, selle klubi käekäigust nendest inimestest, neid võiks lihtsalt kohtum olla. Täiesti nõus. Ma just ütlen juurde ka, et Marko Mett oli muulgas üks siis nendest umbes 10 inimesest, kes seda Tarafleksi pärast karika võite üles võitis, nii et jah. TalTechis oli ikkagi kogu kuulus kaader kaasatud. Tervitame neid kõiki tublisid inimesi ja meie, ma arvan, et selle karika finaali jutud hetkeks lõpetame naiste võrkpallist. Me loodetavasti saadete edenedes üha rohkem ka räägime, aga praegu siis tõesti juba kuulete küsimuste juurde on aeg minna. No nii, Neli Sport, meie küsimusmängu toetaja ja ma tean, et meie kuulejad, et oleme saanud tagasi, et see igal teisel nädalal toimuv küsimuste esitamine ja nendele vastamine on kujunenud paljudele võrkpallisõppedele meelis osaks meie saatest, sest küsimused on tõesti olnud seinast seina, on olnud väga ausaid küsimusi, väga tõsiseid küsimusi, aga selliseid väga mitte tõsiseid küsimusi, mida me samuti oleme väga oodanud ja ei ole erinev ka seekord. Ma ei tea, palju me jõuame neid küsimusi ette võtta, sest neid oli tõesti taas üle 10 ja küsimused ise on juba tihti nii pikad, et vaatad, kuidas need kõik ette jõuad lugeda. Aga hakkame siis otsast minema ja Martin Kukk, Pärnu veebimängude kommentaator, on meile esitanud siis järgmise fantaasiga seotud küsimuse, et oletame, et kogu maailmast ja inimest ajudest kustub kaob ära võrkpall. Välja arvatud teie neli, kes te teate kogu võrkpalli ajalugu ja mängu endiselt nii nagu ta on kogu aeg olnud. Kuidas ja kust hakkaksite võrkpallielu maailmas üles ehitama ja milliseid süsteemseid muutusi ja muid asju teeksite võrreldes praegusega? Kuidas noori ala juurde meelitaksite ja kus riigis alustaksite üldse? Laske fantaasial lennata. No nii, Alar ainsana meil ei teadnud neid küsimusi, mis meil on täna ette tulemas, et Alar, ma kohe panen sind tule alla ja küsin, et kust riigist alustaksid võrkpalli arendamist ja mille moel? No ikka Eestist alustaksin, et teeks sellise Põhjamaa sugemetega või Põhjamaadest pärit mängu, siis järgmisena läheks maru kiiresti USA turule, kuhu teeks profiliiga, see millest võrkpallis paljude teiste suurte alade kõrval on puudu. Ja mida siia maani, jah, seal ei ole ju. Just, mida üritatakse, nagu ma olen kuulnud jälle ja võibolla see tulevikus tuleb ja siis kolmandana vaadates, kuhu kogu maailm läheb, ujutaksin üle Aasia turu. Nii et puhtad sina oled ärimees, nii nagu meil Rivo on üldse. Ei, ma ujutaks inimestega üle ja selle võrkpalli vaimustusega ja inimeste seostusega ja pallisalise mängus hoidmise või käibus hoidmise või ehitamisega. Võite näha, siis mõttes ei ujutaks üle, vaid ikkagi inimeste jaoks emotsioonide loomus.
Nii, Andres, võtame sind ette. Mida, ütleme, kas siis sa oskad näiteks öelda, et mida sa muudaksid võrkpallis võrreldes praegusega? On sul mingi selline selge idee, mida nüüd selgelt peaks kohe muutma, et võrkpall läheks paremaks? Muutma küll nüüd siin otseselt midagi, aga noh, kui see nullist pead hakkama, noh, siis kui ennem oli, või esimest korda alustati, oli võrk, mis oli, mingi 1.80 midagi. Ja. Minu mõelest oli jah midagi sellest, kui ma õigesti mäletan. Aga... Aga nii on päris keeruline, kui nullist hakata pihta, et millised üldse inimese võimed sellised on siis, kui sa kustutad ära, et kui see on nagu no, päris keeruline tegelikult. Mina esiteks läheks patendi ametisse, kuidas iganesse nimetatakse, ma kirjutaks enda nimele võrkpalli. Aga igal juhul peaks alustama selle Eesti, et see oleks nagu see siuke lipulaev, et siis meie nagu, meie mängu hakatakse nagu nii-öelda siis edasi arendama, et noh, selles mõttes Älli poolt kõige, et, no, et Aasiasse kohe ei tasu minna, sest seal muutuks see mäng hoopis teissuguseks tõenäoliselt, et kõigepealt jah, ujutada siit ikkagi Euroopa ja USA pool üle ja siis minna sinna, et siis aga... See on juba lihtsalt läheb teil see. Kõigepealt teeme siin, siis paneme Ameerika turul käima, siis ujutame Aasia üle, et see on väga julge, et sellised ettevõtjad on veel. Aga mäng on nii hea lihtsalt, jah? Jah, on küll. Aga eks esimesena peaks hakkama siin oma sõpradele siis meelde tuletama, et mis mäng see on ja nemad peaksid hakkama siis seda edasi viima. Et... Lähed Kertile külla Tartus, et tead, mul on selline lugu, et no, Kert tore siis juba, mäng on. Jah, Kert siis juba ma võtaks nagu, jah, nii-öeldi, tal tuleks äkki kiiresti meelde ja hakkaks õpetama teisi, mitte enam mängima. Jah. Rene, sinuga kommentaare selle teemaga seoses, ei. Rene lihtsalt vangutab pealt. Fantaasias, see on jah päris raske niimoodi sellise asjaga laskuda. Et... Aga veel üks asi, et me võiks selle võrkpalli asemel siis nimetaks mina selle kohe Estonian Game näiteks. Et siis saab Eesti nagu juba selle nimega endaga saab nii palju populaarsust. Ja võrkpalliga edasi minna ingliskeelde. Jah, ei sellega ei lähe kuskile. Netball. Alar, sul veel rohkem lisada midagi ei ole. Saime me teema ammendatud. Ja. Väga hea. Siis läheme edasi ja Arti Unt küsib meie käest. Mida tarbib võrkpallur enne ja pärast trenni või siis mänge toidulisanditest, keelidest, spordijookidest ja muudest taastumist või lihaseid stimuleerivatest ainetest? No ainet tänapäeval on üldse selline väga kole sõna. Kindralt. Ma teen ühe anekdoodi, et Mati Alaver kuuldavasti läks kooli õpetajaks. Kas te teate, mis ta teeb seal? Ta annab aineid. Rene, küsime siis sinu käest. Mis see toidulisandid, keelid ja spordijookid on? No see natuke sõltub sellest, kus sa oled või kuidas, ütleme, jõusaali treener on ikkagi see inimene, kes erinevates kohtades sellega nagu tegeleb ja noh, sõltubki sellest, mida tema näeb või kuidas tema näeb, et neid inimesi on ka erinevaid ja nägemus on erinevaid. Et. Noh, kõige tavalisem ma arvan ikkagi üldjuhul on see, et alustame siis, ütleme, hommikune jõusaal peale jõusaali proteiini shake, et selline klassikaline asi, et õhtustes pallitrennides siis on olemas igasugu erinevaid, ütleme energiat lisavaid siis või? Täpselt mingid pulbreid ja asju on ja et noh mis see idee seal nii väga ikka tegad, selles mõttes on suhkrut täis ja see hoiab nagu käimas sind, et selles mõttes lihtne ja loogiline, et need on nagu kaks, ütleme, väga klassikalist asja, et siis mis sinna nagu toidulisandite osast nagu veel võibolla mingisugused vitamiinikuurid, eriti ütleme siin meie suguses riigis, kus on need talveperioodid sellised, nagu nad on, mingisugune magneesium lihasoolduseks võibolla, kui on mingi raskem periood käsil teha, mingi väike kuur võibolla on ja mingid kalamaks oli, mingid kapsleid. Aga on sul siis hommikul köögis on sul mingi eraldi selline riiul, kus on kõik need vajalikud vitamiinid asjad sul olemas? Jah, on küll, jah. Et, noh, see eeldab tihti peale ikkagi ka seda, et sul on ka klubil olemas see nii-öelda sponsorina ol see toetus, et on olnud ka kohti, kus ma olen kõik selle pidanud ise nagu ostma. Näiteks Selver? Ei, Selveris on väga hästi sellega. Näiteks Austrias. Jah. Jah, et seal oli kõik nagu oma nägemuse ja käe peal, et see on just nagu kulukas tegemine tegelikult, kui sa tahad kõik need asjad, et sul olemas oleks. Et, aga jah, ma arvan, need on sellised klassikalised asjad. Noh, kes võibolla paneb seal veel midagi lisaks, ütleme näiteks kollageeni või midagi sellest, et neid asju on nagu erinevaid, aga ütleme,
kui ma kunagi arvasin, et lähme sinna mustale teele ka korra, et näiteks doping võrkpallis ei anna midagi juurde, siis tegelikult omas kogemusest ma olen nagu näinud ka mu meeskonna kaaslased on põrund dopingu kontrollis, et, et natuke võibolla ikka annab ka, et need mehed, keda ma tean, et on varasemalt või see sama mees, kes vahel ei, nad on ikka kuradi massiivsed küll, et see... See on Ukraina mees või? Venelane, jah. Oh. Kes tänaseks on minetanud oma karistuse 4-aastase ja mängib jällegi Venema superliigas. Aga mitte kogemused või harjumused? Et tal on ained samasugused ikka siiani või? Ma seda ei tea, seda aga jah, ütleme, tema kommentaare kuulates, siis Venemal käivad asjad natuke teistmoodi võibolla. Ja. Aga need on sellised tavalised, ma arvan. Ei midagi erilist. Alar, kas sina peatreenina kontrollid, mida su mängijad millalgi söövad ja millised siis sellised või toidulisandeid kasutavad või kuivõrd individuaalne see siis on mängijate puhul? See on individuaalne, aga see on ka Rene poolt tegelikult päris põhjalik vastus antud. Võibolla võib täiendada, et alati ei ole see jõusali treener, seal võib olla ka füsio või arst võistkonna juures, kes midagi siis piti peale ka koos jõusali treeneriga. Mingil perioodil võib seal kreatiin juures olla, mingi erinevad lubatud ained, osad on pidevalt, meil samamoodi vitamiinid, ka klubi on võtnud endale kohustuse. Nüüd ma ütlen eestlasele, kes näiteks läheb välismaale mängima, kas midagi ise kaasa võtta või mõelda või planeerida. Ega meil on ka tulnud nii eestlased kui välismaalased, et see jätab päris professionaalse mulje ühest mängist, kui sa lähed näiteks tema korterisse, sätid asju ja sa näed, et tal on oma vitamiini või valgupulbrid, purgid olemas, et siis ta teab, et ta peab oma keha eest koolt andma. Aga selle sama mustema poole pealt Venemaal otseselt ma midagi ei näinud, kuulsin erinevatelt vähemalt kahelt mängijalt, kellele siis, need on arstide kaudu, erinevad süstid, mis selgusid, et ei olnud päris lubatud, mida erinevate valude või taastumise jaoks neile tehti. Et ma ei taha sellesse puhtusesse tõesti selles riigis väga tugevalt uskuda ja ei tundu ka, et seda väga tõsiselt kontrolliks. Kus juures siin ongi Arti, siis esitab ka jätku küsimus, et kas on laias maailmas mõni klubi, kus mõnele ainele vaadatakse läbi sõrmed, et siin jah, pigem vist tuleb lähtuda sellest, et on mingid ikkagi riigid, kus laiemalt natuke teist Plus on ka muidugi teema mingitest ainetest, et see sama meltoonium, mis mingist hetkest keelati. Enne see oli ju Venema spordi teist tavaline osa ja ta oli ka lubatud osa. Et kui keegi keelab ära kreatiini, siis me mõtleme samamoodi, et me oleme seda söönud aastaid ja aastaid, nüüd keegi leiab, et näed, see parandab sooritust, enam ei tohi, siis tuleb see lihtsalt oma menüüst välja võtta ja millegi muu lubatuga asendada. Et see dopingu ainete keelatud ja lubatud ainete piir, see ju kogu aeg liigub siia sinna, igalt alguses peab uue nimekirja üle vaatama, et see on arstidele, füsiotele, kõusali treeneritele oluline selline juhis, millest oma töös lähtuda. Aga on kuuldavasti üks riik maailmas ikkagi, mis on jäänud täiesti puhtaks, kus ei ole ühtegi dopinguainet isegi üle piiri jõudnud, see on Põhja-Korea. Nii et läheme edasi kolmanda küsimuse juurde. Vidrik Tartust küsib, kas esiliiga ja meistriliiga taseme vahe on tõesti nii suur, et esiliigast jõuab meistriliigasse võrdlemisi vähe mängijaid või millest võib see tekkida? Jääb asi meeste ambitsioonid ja huvi taha või lihtsalt parimad pojad jätavad esiliiga vahele? Minul tundub vastus on päris kerge. Kui sa oled ikkagi noortekoondises juba ennast tõestanud või oled noorena päris hea, siis võetakse juba meistriliigasse ära ja seda vaheetappi Eesti võrkpallis nagu seal esiliiga näol ei olegi otseselt. Mitte midagi ta halvasti öelda, aga ei olegi nagu selles suhtes vaja, et see ongi puhtalt harrastajate tegemine, kui sa oled tõsiselt teed, siis sa lähed kohe noortelisest üle meistriliigas, see on see nii. Jah, et kui sa noorena saad juba sellesse nii-öelda meistriliiga võistkonda ja teed nendega trenni, siis see nii-öelda edasiminek on sul siuke pidev, aga kui sa juba lähed, ütleme, esiliiga satsiga hakkad trenni tegema, siis nende trennide arv on juba nii väike. Kaks korda nädalas reegine siis Eesti esiliiga klubi treeni. Et siis sealt tulla teha niisugune ise niisugune samm edasi, et sa saaks, siis peaks nagu tõesti meistriliiga tase juba langema, et sa saaksid, et... Jah, aga Andres, kui sa mõtled nüüd selle aasta peale, meie võtsime siin päidi esiliiga. Jah, aga see ongi, see ongi. Pealt, ja see on üks eranditest ja tegelikult saab päris tublisti hakkama. Ma ei ütle, et see taseme vahe nagu metsik on nende mängijate vahel, aga seal tuleb ju see, et kas sa teed tööd või sa oled lapsevanem või mis iganes muud asjad, et kas sul on võimalus 7-8 korda nädalas trenni teha. Ei, seda küll see ongi, aga see ongi see üks näide, et ega väga paljud need, kes seal esiliigas on, see tase võib isegi nagu lähedal olla, aga nende tase langebki sinna esiliigasse minekuga nii palju, et,
et sealt tagasi tulla, siis nad, noh, sa peadki võtma selle riski, et aga see tähendab seda, et on igal juhul siis edasi professionaal. Aga mis on veel teine asi, mida siin tasub lihtsalt välja tuua, et miks on ka nendel noortel suhteliselt kerge meil meistriliigas siis püünele pääseda või ühiskondadesse pääseda, et see ei tähenda seda, et meil meistriliiga tase oleks meeletult nõrk, aga nagu me oleme ka siin saates peaga nädal rääkinud, meil on reeglina võistkondades põhituumik väga tugev, aga vahetus mängijatele paratamatult ei jätku nii palju raha ja siis võetaksegi need noored, kes saadaks siis kas päris tasuta või siis ütleme väga odavalt kätte ja kes siis ongi mitmel põhjusel, et nad ei ole kallid mängijad ja samas on neil perspektiivi juba paari aasta pärast või aasta pärast olla seal põhitegijate hulgas. Et see vist aitab ka natuke kaasa, kui meil oleks selline tugev profiliiga, kus viies võistkonnas, mis meil täna meistriligas mängivad, on kõik mehed sellised töiselt võetavad võrkpallurid teeniksid palka, siis nendel noortel oleks seda esiliigat vaheetapini vaja. No peaaega ju ütleme meie kui väike riik, et no meil on see süsteemi vahe ka juba sees, et võrreldes mingite suur riikidega nii-öelda võrkpalli mõistes, et kui Itaaliad ja Venemaad ja Poolad ja Prantsusmaad käsitlevad nii, et need noored kõigevõtt lähevad esiliigasse ja see ongi selline peale noorte nii-öelda klasse, et see on selline normaalne ja tavaline nagu nähtus, et nad saavad seal mingisugusest järgmist nii-öelda levelit tunda esimene mõiste kogemus ja siis kunagi nad nagu peaks välja teenima koha läbi esiliigast tehtu siis meistriliigast, siis meil seda vaheetappi ei ole, aga see on tegelikult päris jama, et ei ole, et ma saan aru, meil ei olegi lihtsalt mängijaid ja me ei saagi sellest olukorda väga tekitada, jah, meil oli kunagi Audentes, mis enam vähem niimoodi toimis, täna ma julgeks väita, et nagu juba mainitud, siis nii kuratlikult lihtsalt saab juba meistriliiga satsi sisse, et see noor ei pea enam Audesse tulema, see ei ole enam mingi prioriteet, nad teevad seal oma kodulinnades trenni ja neid võetakse sinna meeste juurde nii lihtsalt, et seda lihtsalt ei ole enam täna vaja. No. Et see on selline päris vajalik etapp, ma arvan, mis meil kahjuks on puudu süsteemis. Üks asi veel. Välgule. No. Kas päid ennem ei ole? Ta ju mängis ennem Rakvere all. Ta mängis Rakveres ka meistriliigas, jah. Ja siis ta läks esiliigas siis tagasi, aga no see sõltuski sellest, kus sa olid ja kus sa trenni tegid. Seda mõtlegi, aga ta ju minu meelest ju läks ju ka peale ikkagi noorte mingit asja, läks ju ikkagi meistriliiga võistkonna juurde. Jah, täpselt. No see ongi, et see moment peab vähemalt sul ära olema, et kui sa ikkagi peale noori ei suuda nii palju mängida ja lähed juba mängid, ma ei tea, 4-5 aastat esiliigas, siis üldjuhul ikkagi seda varianti enam ei teki. Rene tõi selle Poola näite sisse, aga Poolas ongi täpselt niimoodi, et suur osa sellest noorte massist pääseb esiliigasse ja ütleme iga aasta käigu 5-10 kõige säravamat pääsevad kohe plussliiga klubidesse. Aga Eesti väiksus häda ongi see, et meil ongi 5-10 kõige säravamat maksimum sealt igast võrused ja need siis saavadki kohe meistriliiga pingi otsa peale ja sealt edasi liiga. Sest minu mõelest on sama asi on Prantsusmaaga ka, et iga need noored ikka väga naljalt sinna pro A-sse kindlasti ei saa, et seal on ka pro B ikka kadalipu käivad enam-vähem läbi, et üldse nagu saada väga kõrgemale. Aga mida on teinud sinu kohal ühe ennustuse ka? Olles ise täna harrastusvõrkpallur, Rene juba naerab ja taab ust lahti teha, et ära minna, aga me ikkagi viin oma mõtte lõpuni, et see vahega täna trenni tegemise osas on päris suur, et kui võtame meistriliiga klubid, kus ikkagi kõikides klubides tehakse reeglina 2 korda päevas trenni ja siis alates esiliigast ja jätkate siis rahvaliigaga, ongi siis väga suurel osal võistkondadest 2 trenni vaid nädalas, siis minusugune selline natukene peast napakas võrkpallur, kes taab veel kuhugi nagu vähemalt omataset oluliselt parandada, siis ma ütlengi, et nagu head variant ei ole, sest kui ma lähen esiliiga trenni, ma treenin 2 korda nädalas seal nende koos, see kuidagi ei arenda mind. Heal juhul ma jään samale tasemele mängima, nagu ma siin ei ole mänginud, et siis peab hakkama see harrastusvõrkpall, kes tõesti tahab veel jõuda paremaks, tahab võibolla saada esiliigast kunagi selleks tugevaks mängumeheks või kuskil veel unistab meistriliigast pingi peale pääsemisest, et siis ta peab leidma mingid meeletud erilised variandid kokku sobitama erinevaid esiliiga klubide trenne näiteks, et ta saaks sellise treeningmahu kätte, et see tegelikult harrastusvõrkpall ongi väga raske kuidagi paremaks nagu saada minu hinnangul, mul on selline mulje jäänud. No jah, nagu sa isegi leidsid võimalus endale, korra nägin sind ka, Rauli juures Audentes noortega koos teha, et seal selles mõttes tehaks ikkagi trenni ju ja mitte noh, ütleme esiliiga puhul tihti peale ilmselt ma eeldan, ma ei võibolla ta liiga kellegil, aga ma kujutan ette, et need enamus esiliiga satsid ikkagi mehed võtavad omast vabast ajast ja tulevad kokku, okei, neile meeldib võrkpall ja kõik nii edasi, aga ma kahtlen, et seal
keegi naeratab, kui öeldakse, et kuule, täna teeme tehnikatrenni, et just, venad mõtlevad, oh joppa. Et see on puhas nauding, õhtune vaba ja veetmis viis sõna otses mõttes, mitte koht, kus seal mängijad tahavad teha rasked tööd, eks ole, see on täiesti aru saada. Võrgule servime ja paneme peale, ma arvan, et seal käib asi nii. Kuigi kindlasti me teeme natuke kellelegi liiga, kindlasti on ka mingid võistkondi seal tipus, kes natuke tõisemalt asjaga tegelevad. Ja vaata, aga võrgpalliga ongi see asi, et sa üksinda ei saa nagu teha, et kossus lähed loobid peale, viskid kas vaba viskeid ja natukene saad mingitki tunnetust hoida, et võrgpalliga on keerulis. Et seda vastu seina mingit palliga ja, üksinda, et siis... Jõusali sa võid ju teha, ütlen viiskonna ära, siis sellele kahele trennile, mis seal võistkonnaga teed juurde, aga see siin mängija on ikkagi järend, sul on vaja pallitrenne, ma ütlen julgelt viis korda vähemalt nädalas, et kuskile kas või harrastana ikkagi edasi minna. Alar, on sul veel mõtteid või läheme järgmise küsimuse juurde? Läheme edasi. Ja nüüd siis tuleb meil järgmine küsimus Kaisa Karjane. Ja väga huvitav ülesehitus. Tere hommikust esiteks tere ka sulle, Kaisa. Ja tabasin just ennast mõttelt, kuidas motiveerida noori ükke päeval kohale tulema trenni. Olete palju rääkinud sellest, kuidas tuleks noortega jõudu teha, kuid reaalsuses mul eelmises klubis, kus oli ükke päev, kadus üle poole lastest ära, suuremaks saades tuli neid juurde ja juba küüsid ise, kuna ükke trenn on. Ning tundub, et ka praeguses klubis on tüdrukutel sama juhtunud. Paljud puuduvad, kas see on loomulik protsess alguses, et pool trenni jookseb tühjaks ükepäeval või annab seda kuidagi ära hoida? Väga, väga, väga hea küsimus. Mul on siin selle koha pealt on isegi natuke väike isiklik see kogemus sees, et mulle ka ei meeldinud. Ja. Aga puhtalt sellepärast, et ma tundsin, et see aeg me tegime natukute vanemate poistiga trenni ka. Ja ma tundsin ennast nii nõrgana. Täpselt sama kogemus. Ja tegelikult see on nagu siuke asi, et, mis nagu pani jumala raskesse olukorda, et veits häbi oli käia treenis. Jah. Ega oligi. Midagi teha ei olnud, nagu selles mõttes võisid ükskõik, kui palju ambad ristis kodus ka mingid asju teha, aga see jõudi tulnudki järgi. Mm-hmm. No mõtlen, mul on hea näide sellega, et mul lasin panna isal selle lõuatõmmu, mis selle pulga isegi sinna üles, et nagu lihtsalt sellepärast, et mul oli reaalselt oligi häbi, et ma jõudnud teha jäti. Aga noh, okei, sealt ma suutsin nagu edasi minna ja nagu varsti olin nagu enam-vähem võrdne ja enamustest möödas ka, aga selgel see, et kehad arenevadki nii erinevalt ja ma isegi pisike kõrend ka on ja siuke hästi peenike ja ei tulnud kuidagi seda jõudu ja kuidagi oli hästi vastik olla seal jõusalis. No minu poistel, jah, reeglina vähemalt spordipoistel käib mingi hetkel see krõks läbi. Minul käis ka kuskil gümnaasiumi alguses, kui enne ma ei tahanud jõusal üldse minna, sest ma olin täpselt samamoodi nagu Andres hästi nõrk, jõudnud ühtegi lõuga tõmmata, siis mingi hetkel hakkas see niigi vast huvitama, et läksid vaatad pärast iga koolipäeva jõusalist läbi. Rene, milline sinu kogemus sellega on? Isiklik. Isiklik kogemus. Ta pole kunagi nõrk olnud. Ma olin ka ikka pigem väga nõrk, ma arvan, et mina hakkasin asja tõsiselt võtma alles Audentesis, et varem selle oli üldse rõhku ei pööratudki. Eks siis jälle gümnaasiumiseks ole? Gümnaasiumis, jah. Mis sa tegelikult kõige aeg jõu tegemiseks? Ega varem ei olegi vaja meeletud jõudu teha, jah? Pigem ei jõudu, aga ma arvan igasuguseid koordinatsiooni asju ja värke peaks juba varem tegema. Et... Ja tüke ei tähenda ainult, et sa teed jõusalis, ma ei tea kangi. Mm-hmm. Ja loomulikult, et kangi sa võidki jah, seal ma lõppima hakata, et aga see jah, Audes 10. Minekega algus ka ikkagi, noh, see jõusali kultuur ja kõik sellist nii võõras esiteks juba. Me läksime ju esimene trenn kohale Robiga plätudes, noh, jõusaali, noh, kus need kangid on siin siis, noh. Seda Rauli nägu ma kahjuks hetkel ei mõleta, aga see võis päris priceless olla, et siis nagu ega alguses nagu ka ei kohe ei klikkinud, aga siis me ju samamoodi jälle Robiga läksime seal, viskasime akrobaatika nurka tunniks ajaks pikali ja poroloni sisse ja selles mõttes aga see nagu ei käinud kokku kuidagi, et nagu professionaalne mõtlemine või nagu selline täiesti nagu puudus, et ja siis kui natuke tegema sai hakatud, siis loomulikult, mis sa teed, beats, streets, rind, et noh, see on jällegi teistmoodi nagu midagi teed, aga jälle jumala vale, et see nii-öelda areng oli sammult ja võibolla seal 11. Kuskil me hakkasime normaalselt nagu asju tegema ja nagu mõtlema, et see võiks ka kasuks võrkpallist tulla, et aga mis puudutab siin tüdrukuid, võibolla tuleb natuke teistmoodi presenteerida seda, et sa ei nimeta seda ükeks, vaid body fitnessiks, äkki näiteks, et bikini fitness. No, mis iganes neid meelitab, et selles mõttes mina olen küll aru saanud või kuulnud sellest infot ka, et kehalise kasvatuse tundides noored tüdrukud lähevad kehalise õpetaja juurde küsivad, kuule, kas täna jõusaali ka saab minna, et noh, see nii popiks ju läinud ju igal pool tüdrukutele meeldib hea välja näha ja treenitud, et see on tegelikult see nagu pop, et võib-olla lähenemist natuke muutus. Ja see on ka see, et ütleme, mida noorematel on, iga seda mängulisemaks sa pead sellega muutma, et igast topispallide ja asjadega saab nagu igast asju teha välja mõelda ja et sa ei pea panema nagu, et paneme sulle mingid kilogrammid peale või mida iganes, et noh, et eks see on nagu siuke
siuke koht, kus võibolla sa ei pea ütlema, et sul on üke, sa võid ka väiksel samas pallisaalis võtta need väiksed või kergemad topispallid ja hakata seal mingid nagu pool mängulaadseid asju tegema ja no see lõppkokkuvõttes on kõik jõudu arendav ja see, no, see on kindlasti üks selles poolt, need hüpped ja igasugused asju saab teha, et... No minu arust ka, näiteks kõige parem näide alati on olnud ju laste trennide puhul. Minu arust tänase päevani, kui ma võtan ennast kas või kui ma pean lihtsalt jooksma lõike kuskil trennis nii, et üksi jooksen 100 meetrit, puhkus 100 meetrit, siis see on oluliselt rõvedam kui see, et ma teen näiteks teatu jooksunud seda sama. See kuidagi, sa unustad ära selle, et see on väga raske, sa keskendud selle, et sa tahad seda sõpra või kedagi treeningkaasast võita ja tänu sellele see treening möödub sul nagu nipsust. Alar, anname sulle ka sõna. Kaks asja. Esimene, kui Rene hakkas oma jõusaalis käimisest rääkima, mul tuli meelde, millal ma esimest korda elus Reneed nägin. See oli Võrus, kas C või B-klassi mingisugune turniir. Nii. Ma olin ülikooli mingisuguse uurimistöö raames, pidin küsimustike seal lasma täita. Ja siis mulle näidati, et näed, see on siis see Pärnu võistkond ja et sealt võib midagi tulla, ma vaatasin. Oi kurat, et küll on pikad käed ja küll on pikad jalad, aga lihast küll ei olnud. Ma olen Renega nõus, et ta vist veidi ilemöödi seusaali. Aga Kaisa küsimuse vastuseks. Natukene läksime oma aruteluga või te läksite ka siia jõusaali poole. Kõik ei ole, noh, kõik teavad ju jõusaal. Ja see on nüüd töö, mida peab tegema mitte ainult nende lastega, vaid ka nende lapse vanematega. Et üks kõik, mis spordiala võrkpall on üks neist. Ma olen siin olnud aastaid tennise juures sama häda. Lapse vanemad juba mõtlevad, et kui ma lapse trenni eest maksan, siis peab seda ala tegema. Aga tegelikult see proportsioon ju teatud vanuseni peab olema niimoodi, et selle eriala spetsiifik osatehtus on vähem kui 50% ja kõik need muud juurde viivad asjad üldkehalised. Ja olulgas võib-olla jõusa mingist vanusest, need on rohkem kui 50%. Et see tuleb nagu nii laste kui nende vanemate kui kõigi teadusesse täielikult sisse juurutada, et see ongi kõik üks osa võrkpallitrennist. Mm-hmm. Ei ole mingisugune muu ükkepäev, vaid see on ka võrkpallipäev samamoodi, lihtsalt tehakse teistugused asjad. Ilma selleta täiesti selge, et mitte ühelgi spordialal ei saa ja võrkpallis vaadates, kui palju jõulisemaks on läinud, kohe kindlasti juba aastu kümneid ei saa enam, et vähem tulevikus hakkab saama. Ja üks asja, mis mul siin meelde tuleb veel venitamine on olnud alati laste jaoks ka selline asi, no, mida väga ei viitsi ei taha teha, aga tänapäeval ongi selline moodne ja väga just kui pealt näha lahe asi nagu jooga, eks ole, mis on üha populaarsem kui noorte seas, et tegelikult joogatrennid ongi see sama ju paljustki, see sama venitamine, mida lapsena kellelegi väga ei ole meeldinud teha, et võtta kuskil laagritesse kavva mingisugune joogategemine sellises mõnuses õhkkonnas, see aitab võibolla jälle ka selle osa nagu ära teha nii, et lapsed ei mõtlegi selle peale kui mingi ebameeldiva tegevuse peale, et saavad aru, et võib ka venitamine olla päris tore ja lahe ettevõtmine tegelikult. Rene on jõudnud kohvipausid tagasi, seda si märkamatult kuulajate jaoks on Rene ära käinud, aga ma usun, et meil on aeg võtta ette siis järgmine küsimus. Kas me nüüd Kaisale saime sellise hea vastus, et kuidas, ütleme siis mängulisemad treeningud, ka ükke treeningutel oleks siis need, mis aitaksid kuidagi äkki lapsi rohkem nendest treenidest tuua ja pannagi mingid isegi kas või, ma ei tea, mälumängu küsimusi mingite harjutuste vahele, et lapsel see mõte püsiks nagu erksana ja ta ei mõtleks sellele, et ta tuli nüüd treenimist, mida talle teha ei meeldi. Ja noh, ei pea ju ütlema, et sul on üke treen, et katsud selle üke osa natukene siis siduda ka sellele pallitrennile, et kus keegi see ära joosta. Just. Ja mul tuli enda varasest noorusest meelde, et võrkpallis ma olen kunagi eriti osav, aga ega treener... Oota, ütle ühe korra veel, Võrkpallis ma ei ole kunagi olnud osav. välja arvatud ühes teatuntud muruplatsil, kus ka Rene Tepp on üks kord on käinud rohkem, seda sinna ei kutsuta. Üks kord sain kaitsis tema löögi kätte, aga terve selle õhtu jooksul ma olin ka ainukene, kes selle ühe kätte sai üle, sõita kõik maa. Aga näiteks, minu lemmikmäng oli vähi jalgpall. Seal ma olin küll üks paremaid. Vähi jalgpallis on see, kui sa oled kätte jalgade peal keha üleval vaata. Aha. Et nagu jalgad mängima pikali. Seal ma olin päris kiire ja väravaid tuli ilusesti ja mis siis, et trennist vähemal tund aega pidi seda mängima. Nii ja nüüd siis siin ka kõigile soovitus Alar Rikbergi näol, et kui ei võrkpall välja ei tule, siis saa Indiaka mängus maailmameistriks või tegele tõsisemalt vähi jalgpalliga. Selle pealt me läheme aga edasi, ma jään naisega Alarile siin sõna tagasi ja Tiina küsib meie käest, kuidas peaksid võistkondes jagunema soojendusel mängijad? Kas on välja kujunud, et noor mängijaga paaris kogenumad mängijad on omavahel paaris või võiks ka paare nii-öelda miksida? Kuidas Selveris on see jaotatud? Rene, sulle on kohe võimaluse. Klassikaline, ütleme,
ikkagi on välja kujunenud, no, eriti koondises, kus ütleme, okei, mängijad küll vahetuvad, aga, aga suurem osa ajast ikkagi teatud tüübid on nagu samad ja ütleme, on tekkinud jah, sellised paarid. On olnud olukordi, kus kohati need paarid lüüakse lahku. Treenerite poolt või? Treenerite poolt, kus võibolla nähakse, et mingid venad väga ei ritta või teevad mingid pulli ja ei võta liiga tõsiselt seda asja. Aga ka ütleme, Selveris näiteks on olukord selline, kus mina olen ilma paariliseta ja meid on tihti peale paaritu arv trennis, nii et mina vahetan sisuliselt iga trenn paarilist. Või tuleb aitab Andres Toobal vahest hädast välja. Või äkki me elijaks ühe kuulaja, kes hakkab igas Selveri trennis lihtsalt aitama vahest treneed välja, et ta saaks ka soojaks ennast. Ei ole vaja, me leiame seal koha pealt ka need mehed üles. Andres saab koormuse kätte, jah. Tegelikult on põnev niimoodi vahetada neid. Võibolla siis kerge pettumus tekib, kui enne mustrennis on selle mehe küll viitsi paari sellaga. Mis ta teeb siis või mis ta tegema, et tõetab? Enn on enn. Nii. Et aga tegelikult on kohati isegi see vahetamine on, ma arvan, hea idee, et lüüa natukene paare sassi, ütleme ka klubides, kus mängijad vahetuvad rohkem ja näiteks on vaja tekitada mingit sellist keemiat või lihtsalt panna kas või mehed omavahel suhtlema rohkem, et tihti peal ikkagi meeskondades on teatud grupid, nooremad, vanemad, mingisugused mängurid, mingisugused tõsised maamehed nii-öelda, et noh, alati ütleme, et sellest olukorda kindlasti ei ole, kus kõik 13 või 12 meest on jube head sõbrad oma vahel. See on jällegi selline võibolla viis, kus natukene lähemale mehed tuua üks teisele. Andres, kas sina oled koondises alati Gerdiga nii-öelda paaris soojanduse ajal? Olin, jah, enamus aega ikka, aga üks mingid perioodid lihtsalt seal jah, sai ka nagu, ma arvan, treenerid ise vaata vahetasid ka niimoodi mingid hetked ja aga üldjuhul küll, et ütleme 90% küll, jah. Alar, kuidas sina mehi soojendust tegema lased? On neil vabad käed hooaja algusest peale olnud või oled sina määranud, kes sellega soojendab? Hooaja algusest peale kujunesid välja paarid, aga mulle meeldib neid jõuga lõhkuda. Et mul on seal kolm musketeri, siis on mul seal vennad põlved, aga mulle ei meeldi, et nad kogu aeg niisugustes kombinatsioonides on. Et ma vähemalt korra iganädal võibolla ka rohkem ütlen ise, kas lihtsalt vahetatakse või isegi poole paari soojenduse pealt vahetatakse neid paare, et mulle, noh, samad teemad, mis läbi käisid, see keemia või siis üks on osavam, kaks osavad koos, hoiavad ilusti palli mängus, samas vaatas teise pool kaks tükki lihtsalt löövad korda mööda teinedisest mööda ja kui see küsimuse juurde tulla, siis selle küsimuse poole pealt kindlasti selline lähenemine, kus sa nüüd nooremad hoiad omaette koos ja võibolla osavamad veidi vanemad hoiad omaette koos, tähendabki, et see areng on täiesti ebavõrdne. Et ma soovitan ka juba noorte klassist ikkagi piisavalt miksida, sest et osavam, kogenum, täpsem mängija arendab ka seda teist, kellega ta siis seda paarisoendust peab tegema. Et kui jätta nüüd fikseeritud paika, et kaks kõige paremat ongi terve hooaja koos, siis noh, päris selgelt need kaks saavadki kõige osavamateks mängijateks, aga ülejäänutega võib tekkida päris suur vahe sisse, et noorte klassist ma arvan on see probleem veel teravam, et mida lähemale tipule jõuda, seda väiksem see probleem on, aga paarisoendus minu jaoks näitas, kui ma välismaal olin, väga hästi ära ja ka praegu oskan öelda, et kes siis on nagu mängumees või ole, sest et see on üks asi, sa vaatad, millise kiirusega palle saab, kui osavad on mängijad, kui tõsiselt seda tehakse, aga tipus on tegelik viinijaid selles valdkonnas ja päris mitme mehe nagu paarisoenduse pealt võid juba ära öelda, et kui tõsine mängumees on. Sellepärast ma Teppaniga vahepeal sooja teengi, et ta on ka paremaks saada. Kusus, ma olen siin lõhmus ja korrat kooviga trenni teinud mingil määral rannas ja kui nendega sooja teeme, siis nad ütlevad ka, et kuna nendel on see, noh, pall on ikka nii hästi käes koovi, et kui nad soojendusega löövad teisele kätte, siis see pall tuleb sinna nagu kõik loogiliselt, aga minu puhul nad ütlevad, et ei saa aru, sest ma taban palli iga löök erinevat moodi, ja siis lähebki sinna siia sinna, aga ma nüüd natuke üllatusin, Kalar ütles, et ka meisteligas on sellised mehi, kes soojendusele ei saa nagu väga hästi üksteisele pihta. Läheme edasi, ma arvan, aitab küll, väga küsimus oli meil Tiinalt ja võtame ette siis Siimu küsimuse, see on üsna selline lühikene, natukene ka arusaamatu küsimus, aga nagu oleme öelnud, kõiki küsimusi ootame ja vähemalt tuju võtab küll mõnusaks selline küsimus. Tagamaks võistkonna jätkuva edu, millisesse Eesti võistkonda ja mis positsioonile paneksite mängima võrkpallialaliidu presidendi Hanno Pevkuri? Liiga ei oma tähtsust. Huvitav on see just küsimus alguses, et tagamaks võistkonna edu, millisesse võistkonna
edu ei ole ju siis võimalik tagada. ei, no mina ütlen kohe ära, mis võistkond on. No. Seda pole ma Riigikogu võistkond. Edu tagame sellega ära, et meil on kindlad finantsid, mängivad rahvaliigas. Kõik mängijad peavad ka võrkpallile midagi juurde tooma, alaliitsus korraliku toetuse sealt, et nad üldse selle koha saaksid. Paneme neile rahvaliigas kohe näiteks enne mängimist võimaluse, et Final Fouri koht on neil kindel, sõltumad tulemused, täikesed sellised boonused ja sealt võiks tulla võistkonna edu. Oota, sa ütlesid, panid eelarve, et see raha läheb sinna võistkonna. Miks sellel võistkonna seda raha vaja? Kas need rahvaliigas mängivad riigikogulased, neil on siis nagu põhitöölt saavad veel vähe raha, need tuhanded? Neil on natukene suurem osavõtte tasu võrreldes teistega sellest, et me neil otse Final Fouri koha anname, et alaliidule läheb ikka raha. Väga vett, sul vähemalt on läbimõeldud kogu see asi, mida sa räägid. Ja me teame siis, Anno tegelikult ju mängib, on rahvaliigas mänginud, on Taino liigat mänginud ja sidemängijaga peaks tegu olema. Alar, kas sina oled aga mänginud koos ka, ma vaatan Andres ja Rene vist nemad nii madalale veel laskunud ei ole oma võrkpalli. Ei ole vist mänginud, ma olen näinud seda mängimas mingisuguse sõprus turniiril. Kuidas oli? Kui ei, me Kalevi spordihallis toimusse ja seal oli see, kus oli treenerite võistkond, seal oligi nagu poliitikute võistkond, seal oli vist mingisugused näitlejad ja erinevad, et siis oli ka Hanno Platsil ja siis tõesti side mängijad on. Ma olen temaga koos võibolla paar korda toksinud enne mingit mängu, kui ta on saali tulnud ja palli kätte võtnud, aga enamasti kui ta saali tuleb. Tal ei ole võimalus iigi varvelda valli toksida, sest tema riietus ei vasta, kui teil on tõudnud tihti peal ikkagi ülikonna. Mul tuleb meelde enne meeste karikafinaali Tartust detsembris Hanno lõi seal tugevalt servi, kuna see servi masin või servi kiiruse mõõti oli juba üleval, ta võitis pinsaku ära ja lõi ja tuli seal vist 80 midagi kilomeetrit tunnis, ma ei mäletaks, see palga sisse läks või mitte. Aga läheme edasi, liiga palju mitte olulist infot siin. Vallar Soone küsib meilt, tere, pärast mänge ja ka vaheaegedel võetakse intervjuusid nii võitjatelt kui ka kaotajatelt. Eks need vastused kipu olema üsna ühelaubalised või ülbaliselt tema siin kirjutab, aga siiski neid tehakse ilmselt ala lahtiseletamiseks ja populariseerimiseks. Kuidas võistkonna siseselt määratakse kindlaks intervjuandja? Kas mängijad üldse tähtsustavad sellist meediaga suhtlemist või saadatakse mikrofoni ette see, kes on kõige järeleandlikum? Või on siis hoopis see, kes mingil põhjusel on karistuse saanud oma eksimuste eest ja peab nüüd siis tasuks andma intervju? Sõnaga küsimus on palju, aga mõte jääb samaks. Andres, kuidas siis... Tavaliselt ikka tuleb ajakirjanik vist võtab kuskilt särgisabast kinni, et ega väga palju siin ei ole mingit sellist asja, et võistkonna siseselt keegi paneks paika, et kes annab, et ega väga palju selle peale ei mõelda ka, et kui nüüd mäng läbi on, kas me võidame kaotama, et kes läheb mingi intervjuud anna, et hea kui keegi tuleb üldse küsib. Jah, peab nii mõtled mõtlema, jah. Aga jah, ei, selles mõttes on muidugi toreda, et üksid näiteid ka kindlasti, kes nagu väga üksid asju ei meeldi teha ja ei taha teha, et noh, üks kindlasti on, mis nagu sotsiaalmeediasse läheb, et siis kindlasti on võistkonnas teatud isikud, kelle siis intervjuusid pole mõtet lihtsalt küsida või noh, sealt ei tule mitte midagi erilist ja siis eks otsitakse selliseid, kellel on võibolla noh, vähe julgemad või on mingi oma arvamus või ütlevad ja seda kuidagi ilusasti. Ja seal on ka erinevad, vaata, mina olen ju aegelik väga palju kokku puutunud igasuguste sportlastega, on sellised sportlast, kes sul räägivad enne kaamera käima panemist nagu kulda. Kõik ütlevad välja, otse ütlevad välja, jutt jookseb ja siis paned selle eetri käima ja see jutt on nii sisutühi, kui üldse olla saab. Ja sama siis aga ette heita, sest samas ilmselt see sama sportlane teab seda, et kõiki sinu sõnu võidakse kui sinu vastu nii öelda siis ära kasutada ja pigem ta mängib seda kindla peale, ütleb oma stamplaused, aga kokkuvõttes mina olen ikka kaata ajakirjanikuna selle poolt olnud, et me alapopulariseeriks peame me tegema ikkagi kõik endast oleneva ja kui me anname igavaid intervjuusid, siis ei viitsi neid intervjuusid ka keegi kuulata, kui me räägime huvitavalt, siis intervju jõuab rohkemat inimesteni, ala jõuab rohkemat inimesteni ja see ala kokkuvõttes jõuab kaugemale. Et, ja siin on küsimus ka, et kas on olemas ka mõni mängija, kes ise trügib reporteri ette ja teda peab alatihti tagasi hoidma. Kas siukest on kedagi välja tuua? No esiteks räägime sellest, see jah võibolla, et tänapäeva sport üldse, no see on nii retsiks äriks läinud ja selles mõttes väga kahju, et selg rooga vendi jääb üha vähemaks ja vähemaks, et ei julge, et ühel või teisel põhjusel öelda asju välja nii nagu nad on ja käib mõtetu heietamine. Ma olen väga nõus, et need intervjuud on paraku suhteliselt mõtetuks nagu tänasel päeval läinud, et mina isiklikult küll nagu olen üritanud võimalikult aus olla ja võimalikult nagu laialdas pilti ka nagu edasi anda, et mingisugune sisu ja mingi põnevus ka tekiks ja ka võimalusel mingit sugust sisevärki nagu natukene
rahvale tuua, et no kuidas läks, no kaotasime, no kõik nägid, et kaotasime, mis siin nagu rääkida on, et pigem võibolla detaile ja süksed asju, et aga no ja, ütleme võrkpallis võibolla nii suurel määral seda veel ei ole, aga ütleme kuskil mingi kossu tiptase, mingid NBA-d ja mingisugused asjad, no seal käib ju ainult jutt niimoodi, et kus poolt see tuul nagu paras jagu puhub, et hästi nagu kurb selles mõttes ja mis puudutab jah seda valikut, intervjueeritava valikut, et see pigem kehtib selle puhul, kui klubi teeb ise mingisugust eraldi sellist marketingi ja asja ja võibolla klubi siseselt siis nii-öelda, kes sellega paras jagu tegeleb, mingisugune manager või kes iganes, et tema võibolla siis nagu võibolla valib teatud määral rohkem ikkagi neid mängijaid või tegelasi, kes nagu oskavad paremini rääkida ja tal on nagu parem ülevaade sellest, et see on nagu see valimise koht. Ja. Pigem on ka, et ega ajakirjanikud nagu ise teevad selle valiku, et kas siis tavaliselt kapten või siis ütleme kõige sellist ilmapaistvam mängija nende arust. Võibolla, ja seal ka võib see väike nii-öelda... No, väike siuke vahe sisse tulla, et võibolla mõned treeneri ja teiste mängijate arvates oli keegi palju tähtsama, aga ta võibolla ei tõinud nii palju punkte ja edasi ja sellega ei saa seda nagu kajastust ka, et eks see on siuke koht võibolla, kus natuke saaks klubid ise võibolla enda mängijad siis nii-öelda enda sotsiaalmeedias noh, nagu esile tõsta. Jaa, ma saangi siin kohal ju siis vastata ise sellele, et keda siis pärast näiteks telemängu intervjuult küsima lähed. Kui suures üks faktor on ka see, et mulle öeldakse tihti, et näed, meil on järgmise saate alguseni 3 minutit, eks siis saab ka selle järel vahel teha otsus, et kui sul mõni treener räägib hästi pikkade vastustega, siis selle hetkel seda võtta ei saa, samal ajal kui öeldakse, et näed, meil on 15 minutit veel eetri aega, siis sa võid just selle treeneri võtta ja arutada seal pikemalt ja laiemalt, et tegelikult need on asjad, mida võrkpallisõbraks ülekannet jälgib, kunagi ei tea, et mille järgi ka kokkuvõttes see võetakse. Ja kaua sul on täpselt aega jäänud. Aga nii nagu Andres ütles, kes tolles hetkel mängunud on hästi, on üks siis kategooria, mille järgi võetakse. Teine on see, et kes on sellist tuntumat näod. Paratamatult, kui me räägime siin Eesti liigast telemängust, siis sul alati on Gert Toobal, Rait Rikberg, kes on nii tuntud mehed ja hea jutuga mehed, et neid on mõistlik võtta ja nad oskavad alati nii-öelda huvitavalt ära rääkida selle mängu ja kolmas võib siis öelda on selline X-faktor, et kas keegi on pikalt vigastuspausilt naasnud, on mingil muul moel hiljuti olnud, ma ei tea, valitud näiteks Eesti parimaks võrdpõrjuks, siis sa võtad näiteks tema, et natuke ka muid asju seal seoses selle mänguga rääkida. Alar, kas sul on ka kommentaar siin kohal? Küsimusele vastates siis intervju andmine on jah töö, et iganes valitakse ja tõesti ajakirjanike poolt tihti see läheb. Tegelikult, mida me ei käsitlenud, on need geimide vahel toimuvad intervjuud, et need lepitakse küll enne kokku või siis vahetult enne mängu toimuvad intervjuud. Ja kui näiteks ma mängin Selveri või Saaremaaga ja kas või sina ise oled palunud pärast teist geimi intervjuud, siis hea meelega ma seda aega ei annaks, sellepärast, et kahe geimi vahe mul võibolla on analüüsi või asetuse paika panemise meestega rääkimise aeg ja siis saadaki abitreeneri või kellegi teise selle intervju annaseks, et mingisugused kriitilised hetked on sellised, kui võibolla peatreener või ka mängijat ei saa lihtsalt võtta selleks intervjuks. Aga stiili osas mina olen täpselt ühte meetri meega. Et oma intervjuudes ütlen ausalt, vahest liigagi palju, aga liigagi palju taotluslikult. Puht sellepärast, et muidu see asi on igab ja selliseid poliitikurrektsed vastused last jäävadki poliitikast, et kurdis võiks natukene seda värvikust lukma. Ja seda võib kindlasti öelda, et olles nüüd ka siin Eesti, ütleme, spordimeedias 10 aastat olnud, siis see Eesti võrkpalli, just see mänguväline osa, rääkides siis kommentaaridest, aruteludest, see on ikkagi muutunud ja muutunud just siin viimase, siis ütleme, poole aasta jooksul veel rohkem, et tõesti on neid mehi, kellel on midagi öelda, kes on ise kuskil mujal mänginud, kes teavad, kuidas öelda, mida öelda ja tänu sellele on see ala, ma julgen, ka nagu suures pildis ikkagi läinud natukene laiematesse massidesse. Aga meil on aeg võtta ette järgmine küsimus ja järgmine küsimus tuleb meil siis Vesiku treeneritalendi suurelt austajalt Agult. Nii on ta ise ennast kirjeldanud ja küsimus järgmine. Kuidas peetakse meeskonna koosolekuid reaalselt? Kas selleks on mingi eraldi ruum, kus näiteks videoid analüüsitakse? Kas see on trenni osa või tehakse see kuidagi trenni väliselt? Noh, on ikkagi ruum reeglina. Noh, peatreener räägi. Alar. Meil on oma ruum pallisaadi kõrval. See koosolek toimub kas enne mingit trenni või pärast mingit trenni. Või näiteks viimase Leedu mängu näitel 1,5 tundi enne mängu algust. Lisaks on meil kontoriruum siin spordihallis, kus väiksemates gruppides teeme. Päris trenni ajal ei toimu video või koosoleku analüüsi, no küll on teistsugused koosolekud olemas.
trenni alguses koosolekus treener selgitab, millega tegeletakse. Mõni treener paneb lihtsalt käed kokku ja ütleb, et hakkame trenni tegema. Mõni treener räägib põhjalikult trenni idee, mõtte ja eesootavad harjutused läbi. Samamoodi on koosolekud vahetult enne või pärast mängu, kas siis riietusruumis või mõnele treenerile meeldib seda teha ka platsi ääres. Et, noh, mina olen pigem teinud selle aastal koosolekuid vähe. Ainukene mäng, enne mida ma tegin rohkem koosolekuid, oli karika finaal ja sellest võib vist järjeldada, et tuleb jälle vähem hakata koosolekuid. Mul on äl sulle üks küsimus, et teadupärast video koosolekud ja asjad ikkagi on kas siis, noh, sõltuvalt treenerist ja nii edasi, et mõni alustab juba 3 päeva varem ja aga klassika on see, et tehakse üldjuhul kaks nagu videot, et üks päev vaadatakse ründajaid, teine päev hakatakse asetusi ja serveid vaatama, et aga mainisid, et ühe koosoleku said vahetult enam mängu tehtud, et kas oli ka tunda, noh, see on selles mõttes, see ei ole tavapärane, et enam mängu niimoodi, et aga kas oli tunda, et näiteks mängijatele see info nagu kuidagi jõudis paremini kohale või selles mõttes oli paremini meeles või värskem? See sama Leedu näide oli selline, et mul oli 3-4 olulist asja öelda ja kõik need 3-4 olulist asja olid poole tunni või siis poolteist tundi hiljem alanud mängu alguseks meeste peast kadunud. Et see oli päris katastroof see viimane näide. Aga et nagu, no, minu taust on see sama statistika ja videoanalüüs, kõik arvavad, et me teeme jube palju koosolekuid, siis Tartu praktika on sel aastal 1,5-tunnine koosolek enne igat mängu ja ainukene erand oligi Selveri karika finaal. Ehk me teemegi ühe koosoleku, mille jooksul me vaatame kõik asjad läbi ja ma kohe hooaja alguses tegin teatava sellise koosolekute nädala, kui me panime mingisugused spetsiifilised asjad paika, et samadest asjadest ei peaks igal koosolekul pikalt rääkima ja heietama, vaid kui mul on mingi märksõna, siis selle märksõna tulemusena kõik juba teavad, kus peab kaitse seisma või kus peab blokki üles ehitama, et seda ei pea aasta läbi uuesti üle rääkima. Vaid noh, me teeme ikkagi igale vastasele täpselt 1,5-tunnine koosolek. Aga praegult me oleme jõudnud selleni, et me räägime nagu ikkagi põhimõtteliselt vastase vaatamisest, aga palju ütleme Tartus on sellist asja, et nii-öelda trenne filmitakse ja seda analüüsitakse, et nad Selles mõttes, et ma ei taha mitte seda, et mis Tartus tehakse, aga üldiselt, et no, seda tehakse, aga ma arvan, et siin liigas ikkagi suhteliselt vähe, et sama näite ma võin tuua isegi nagu Prantsusmaa nagu Pro B's, kus alustatakse, vaata seal on see, et nädalas on üks mäng, siis tegelikult nädalat alustatakse juba esimese asjana vastase vaatamisega. Ja terve nädal vaata üritatakse siis sellest lähtuvalt trenni teha. No, see oli siuke üks näide nagu on ja. Aga just nagu enda asju vaadata rohkem kui mitte vastast, et kas see oleks see pool, mis võiks nagu veel rohkem edasi arendada siin liigas ja üldiselt? Kindlasti arendab, aga seal jõuadki täpselt selleni, kui palju neid mänge on. Sel nädalal on mul mängude vaba ja mul on plaanis üks koosolek ja see on täpselt ainult tempo ründajatega ja viimane Leedu mäng. Ehk siis mul on, need on nagu vajaduspõhised tihti peale need enda mängude analüüsimised. Ja kuna temporündajatele on seal päris palju öelda, mida nad ei tehnud korrektselt või millest ise paremaks minna, siis ma võtangi selle positsiooni. Mõnikord võtadki ainult vastuvõttu osakonna, siis liberud ja nurgaründajad ja vaatadki spetsiifiliselt ja teinekord võtad ka kogu võistkonna, kui on olulisemad asjad. Nüüd siis sisuliselt, nagu Andres ise ka teab, kõige rohkem aega saab ühendad enda mänguanalüüsile, ütleme, esimesed 1,5 kuud hooajast. Sest siis pead sa oma mängu joonise, mängu plaanid asjad paika saama ja eriti kui on sõprusturniirid, tule mingit põhjust vaadata seda, mida teeb vastane, vaid on oluline saada enda mängu joonis paika. Aga kui nüüd vastata sinu küsimusele trennide osas, siis jah, põsid on. Siin lööb Eesti ja olgu see Prantsusmaa, Itaalia, Poola või mis iganes, kõik vahe välja. Meil ei ole nagu ressursse võimalusi. Inimesi, kes teeksid ka statistikaid treeningute filmimiseks ja oma trennide analüüsi meil sellest tulenevalt ei ole olnud. Vist oli päris soo alguses, aga jah, kui kas või Eesti koondis võrduseks võtta, siis nii palju trenne ma ei ole üles filminud isegi Kreetu ajal, kui ma viimane suvi siis pidin filmima ja ka sinna statistikaid juurde tegema. Ja käis päris põhjalik, kuna treenerid ise pidid ka mängijaid tundma õppima, päris põhjalik filmimine, statistika tegemine ja isegi tehnika treenide. Et siin kohal siis tahaks öelda Teppani lause, et kuradi tempod, et meil oli ka siin eraldi tempodega just video vaatamine.
Neid ikka läheb natuke aega rohkem, et asjast aru saada või? Või lihtsalt neil on nii raske otsuda, et kas minna ühele poole nurka või teisele poole nurka? Sest infot ka vist. No võtame, oleme ausudega siin ju, kui me räägime Tartu ja Selver, kes seal platsi peal hetkel on, 4-3 on ikkagi noored, pigem noored ja kogenematud, et Kevin Soo isenesest on ju mäe kõrguselt kogemuse ja kõige sellega üle ja seda on ka tegelikult mängudes nagu näha ja ta võibolla ei ole nii efektne rünnakul ja nii edasi, aga samas kui hakkad vaatama teda eraldi see bloki efektiivsus, ma arvan, et see on ikkagi nendest neljast selgelt parim. No võt, aga kuna meil aeg pressib peale, siis võtame täna viimase küsimuse ja me jätame siis Aini ja Teno küsimused järgmiseks korraks, kui loodetavasti ka Rivo on meil siis kas telefoniteel või lausa stuudios olemas, aga ja kui veel keegi teine on, kelle küsimuse me oleme kogemata jätnud kahe silma vahele, antke sellest julgelt märku, ikka juhtub inimlikud eksimused on ka minu puhul tahes tahtmata vahele esile kirkinud, aga Marko Kiljak Tartumaalt. Oi. On vist õige Tartumaalt öelda, meistel juba nägu on muigel. Ja küsimus on siis järgmine. Olen tahtnud seda ammu spetsialistidelt küsida. Kui näiteks mul oleks palju raha ja ma teeksin Eestisse võrgusatsi, kõikidel positsioonidel tugevad koondisased pluss legionarid ehk kindel kullasoosik. Ainuke tingimus on, et mina olen põhisidemängija. Minu sidemängija oskused on umbes samad, mis Rivo teadmised tuumafüüsikast. Eks kui ma väsin, siis lasen vahetada ikka päris sportlase vastu sisse ka. Millise raha eest näiteks Teppan oleks nõus selliselt hooaja mängima. Kas üldse oleks keegi selles pullis nõus kaasa lööma, kui raha oleks näiteks kolmekordne? Kas midagi sellist on üldse kunagi keegi kuskil teinud? Samas saaks palju nalja ja arvan, et saal oleks täis ja telereitingud laes. Mäletan, et 90. Kalevi kossusatsis oli midagi analoogset, kui satsis olid ka raha andnud amatöörid. Praegused kraama funksionaalid, kes said väljakule siis, kui 50 punkti oli vahe. Nii, Rene, kolmekordne summa. Alustame sellest, et jätame selle personaalse tasu kõrvale pigem seda üldist võistkonda arvestades. Ma arvan, et mill peab vähemalt olema. Lihtsalt selle eest tuleb meestel maksta, et Kiljakut taluda terve hooaeg. Et ei jää, Kiljak on mull vend ja kindlasti tuju oleks võistkonnas alati üleval. Et aga noh, kui nüüd reaalselt see sinna platsile panna see visioon ja asi, siis noh, mis siin salat ütleme nii, et ka vastuvõtt oleks meelega seal nelja meetri peal, et libero tõstaks, jah, et Kiljaku ma oleks lihtsalt sinna siis vaatama, kuidas teised mehed mängivad, et no ma ei kujuta ette ilma saab karika vastuvõtmiseks ainult. Ja näiteks panketi vajab kokku pärast ja nii edasi, et aga no ilma side mängeta ma ei kujuta seda mängu hästi ette, tõesti päris keeruline. Kas te Tallinn ülikooli meie esiliga parimat võistkonda võidaksite nii, et Kiljak oleks side? Vist mitte, kui te tõesti peate panema teise puute Kiljakult läbi. Sest, no, sealt kui me peame panema. See tuleb must puude kogu aeg. No jah, on küll. Aga kui te paneksitegi nii, et te meelega mängitakse vastuvõttu näiteks liberole või siis libero jookseb Kiljaku maha seal võrgu all ja tõstab ise. Ma arvan, kui sa paned kohe täna meid platsile ja tavai nüüd kohe ilma ühegi trennita, siis oleks keeruline. Kuu aega seda süsteemi sätida ma saaks. Kiljak läheb kuskile väljaku nurka. No mis iganes, jah, küll kuu aega välja mõtleks midagi, et siis võib olla küll, aga täna kohe niimoodi, ma ei kujuta ette selleks pudru ja kapsed seal. Aga kas Kiljakust kaitses kuidagi saaks, et panete seisma kuskile, kui ütleme ise serviteks ole ja Kiljak lähebki kuskile, et ta teeb ennast võimalikult suureks näiteks? No ütleme, blokis me kaotaks ära, seda tehakse ka tiptasemel lühikeste sidedega, ja see ei ole teema. Ja kuidas sa ära kaotad? Ta lihtsalt ei lähegi blokki, astub sammu välja, julgestab seal niisama chillib, aga ütleme... Julgestab? Jah, põhimõtteliselt julgestab, jah. Aga no... Kui meil on miljon, nagu Rene ütles, ja meil on Eesti koondis omad ja kui me tõesti peaks mängime esiliga number üks satsiga, siis me peksame selle satsi juba serviga ära, me ei jõuagi blokki nii, et Kiljak võib tõesti ainult julgestada. See on teine asi, jah. Asa, peasid Kiljakuga ja servima ei peaks hakkama. No, see üks asetus on see, kus me veeretame palli vastasele lihtsalt, aga Rene on õigus, et selleks... päris põnev väljakutse treenerile, et mis süsteemi sa mängima paned, et nurgad või sul tempod üldsegi tõstavad, et igaks asetuseks peab uue võrkpalli asetuse välja mõtlema, sest tegelikult ju kõik asetused võrkpallis on üles ehitatud sellele, kus asub ja kuhu jookseb sidemängija. Ja nüüd sul tuleb välja mõelda täiesti uus võrkpall. Ehk me jõuame selle esimese küsimuse juurde tagasi. Siis on juba leiame selle. Kui maailmas enam ühtegi inimest, kes võrkpallis teab ja meie ainult oleme, siis me hakkamegi tegema neid igasuguseid, üks sponsor ja siis üle mängijad. No suht selge on see, et tempod hakkaks tõstma, ütleme vasak parem mäng oleks, no keskelt lihtsalt mitte midagi ei tulegi, no.
Eesliini tempo tõstab. Ei, no ikkagi sa paned liberaks, paned ka Andres Toobole, kes on hea kaitsemängija, on tuntud ja temal käib kõiki palju tõstmas. Ei, no see selleks ka, jah, aga ütleme ikkagi, kui see pall peaks sinna võrgu peale minema, siis tempo lihtsalt laseb ära. Ah, no ja libero ei saa ju näp, noh, jah. Ja lihtsalt, ju... alt, jah, ei, no, lihtsalt võimu pealt vähe kõrgemat palli ja hakkad taguma. Mm-hmm. Aga siin on selles mõttes jõuame selleni, nagu siin Kalev 68 mehed on öelnud, et me peame siin ka midagi uut leiutama, et siis kui nemad leiutasid selle, siis me nüüd peame hakkama ka. Et okay. See oleks üks variantidest ju. No esimene üles on kindlasti oluline asi seal. No, vahe vastuvõtt löögiks. Kas ja. Tallinn ülikooli servit panete esimene üles Eesti koondise? Oh, see on küsimus. Suures osas ikka, Assa, ma tahan näha, kui Urmas Piik lõpuks leiab omale vaba teisipäeva õhtupoolik ja ühineb meiega üle pikka aja, siis mida ta ütleks? Ma loodan, et ta on vahepeal jõudnud ka oma meeskonnakaaslastega arutada seda teemat, trennis proovinud, kuidas need servid välja tulevad ja mõelnud, et kui seal vastuvõtul oleks koondisadud, et kuidas siis kõik õnnestuks. Aga huvitav sai see küsimus. Marko, me täname sind. Kuidas me Markot iseloomustama peame? Ta on veel, kas DJ on tänapäeval õige öelda? Üle... Ja lisaks on ta meie Tartu mängude kommentaator ja muusika. Kiljak on üle Eesti mees, jah. Ütleme, üle Eesti mees on... Ei ole vaja tutustamist, jah. Ei. Selge. Teeme siis nii, et pikemalt ei tutusta, aga küll tervitame Markot. Nüüd on aega ka valida Nelispordi 40 eurose kinkikaardi vääriline küsimus esitaja ja teemad siis tuletan kiiresti meelde, kui peaksime uuesti võrkpalli hakkama arendama maailmas, toidu lisandi, esiliga meistriga taseme vahe, kuidas motiveerida noori ükketrennides osalema, kellega mängijad soojendusel paaris on Pevkuri personaalküsimus, intervjuude võtmine ja andmine, koosolekud, videokoosolekud siis ja Kiljaku kui sidemängija personaalküsimus. Kas on... Minu... Okay, ettepanek on kõige esimene, sellepärast, et see on päris hull, kuidas mingi inimese fantaasia maailm jõuab sinna, nii et mitte üks inimene maailmas on peale nelja võrkpallist midagi tea. Et lihtsalt see, kuidas ta siukse küsimuse välja mõtled, et see on päris hull. See näitab, et meie saatel on kaalu inimeste ajudes ja seda on hea tõdeda. Aga kas Rene ja Andres tahaksid nii midagi muud välja panna? Ma tahaks lihtsalt kiita küsijaid, ja. Et tegelikult see level, okei, see on paar pulli küsimust ka vahel. Ja peabki olema. Peabki olema, aga level üldiselt on päris kõrge ja ma arvan, et päris palju huvitavat infot sai jälle räägitud ka. Ja sellised asjad ka, mida võibolla siin väga tihti isegi ei mõtle, et see on selles mõttes huvitav. Tead, ma teen ettepaneku. Puhutad selle põhjal, kuidas me arutelusi tegime siis küsimustele vastates. Esiliga meistriga taseme vaheosast tuli päris huvitavaid mõtteid siin minu arust ja sellised siis vastuseid ka meie endile, mida me ise võibolla ei ole nii igapäevaselt läbi mõelnud. Ja teine asi, kuidas motiveerida noori ükke treenides osalema, oli ka minu arust see huvitav asi, mida oli siin arutada. Anname, Andres, ütle sa täna, kuule, kelle läheb. Naiste rahvale. Jah. Selge. Sest me neljakesi ja mehed ikka valisime siit, et oleks vähe võrdsem. Just, jälle võrdõiguslikust juurde. Kaisa Karjane siis seoses ükke treeningut üles ehitamisega. Väga just meeldis see, kuidas tõesti inimene, kes igapäevaselt järelikult tegeleb selle treeneri tööga, kuidas tal on mure ja kuidas ta loodus, et äkki me siin aitasime natukene juurde. Seda, kas me ka aitasime juurde, ma ei oska öelda. Loodame parimat. Kindlasti, kui sul on võimalik, Kaisa, siis anna meile ka tagasi, et kas sul tulisid midagi huvitavat ja uut tead juurde ja kas sa oled seda ka siis treenides juba mingil hetkel rakendanud. Aga meie tuletame kuulajatele meelde, et info@võrkpalli24.ee ja võrkpalli24 Facebookile ja sõnumid on ikka need kohad, kus iga kahe nädala jooksul siis saab jälle küsimusi esitada ja kus me need küsimusi ka ette võtame. Aga meil on aeg minna kiiresti järgmise teema juurde. Kreed 24 meistriliiga viimase nädala suurim uudis on, tahame me seda või taha, Saaremaa võrkpalliklubi majanduslikud raskused, nagu selgub siis esmaspäeval võrkpalli 24 ilmunud artiklis, on klubi kõigile praegustele mängijatele ja treeneritele paari kuu palga võlgu, kuna klubi peatoete ehk presidendi Ivar Aldi poolt tuleb raha pole siis jõudnud meeskonnani. Karm olukord ja Eestis viis üsna harukordne juhus või on seda tulnud ette varemgi lihtsalt, ütleme, meediani reeglina need probleemid ei jõua, kuidas see olukord on, kas teie teate siit lähiajaloost näiteks meistriliiga klubidest annasid probleeme? Mina ütleks ühe mitte nii lähiajaloo, aga tol hetkel, kui meil see esimene mull lõhkes majandus plus kinnisvara ja Tartu meeskonnal siis Perelei Proobus ja Bigbank järgmisest aastast hiljem tuli peatoetajaks, siis selle hooaja lõpp oli küll üks keeruline aeg. Aha. Kui oli ka ühe, noh, selle on need suured, need võlad, aga oligi selline, et umbes, et ühe kuu mängime ilma rahata vabatahtlikult, kes tahab tulla trenni. See ei muidugi võistkonna ei ole, aga jutud on rääkinud, et kõik peale ühe tulid trenni ikkagi ja tegid korralikult asjad ära. Aga see oli ka selle klubi
20 aastat ajalugu ainult üks kuu siis, kui olid, aga siis oli kõikidel teistel ka ja ajalooliselt ma tean neid viivitusi, oli see Selveri aeg siin 10+ aastat tagasi, ka Pärnus mingisugused asjad, et neid kindlasti on olnud ja ma ei oska öelda, kas nii suurel skaalal nagu praegu Saarema puhul või väiksemal, seda on raske võrreldes, et teiste rahakotti ei taha moodata. Tavaliselt need, vist need lõpuviivitused on olnud kõige pikemad, et ma ei tea, kas mitmekuuliseks on läinud just hooaja keskel, aga endal tuleb meelde üks hooaeg Pärnus ka kindlasti, kus hooaja algus pidi just kui tulema peasponsor, aga siis need läbirääkimised läksid juba, ma ei tea, poole hooaja peale ja lõpuks seda peasponsorit ei tulnud ning siis oli küll selline olukord, kus vähemalt siis klubi ausalt ütles ära, et neil läks ebaõnnestusse. Ja nad olid sunnitud tegema sellised lükkeid nagu, et palka vähendama, sest nad ei olnud võimelised enam sellest raha nagu hooaja lõpuni maksma. Ja ma mäletan, see oli, kus äkki meil oli Tiima mängis seal Pasitski ja Akse Argoraks siis läks mingiks perioodiks Soome esiligasse mängima, sest temal olid ka see aeg võtta pere ja nüüd edasi, et sellised olukordi on olnud ja ta tuli minust hooaja lõpu viimasteks mängudeks nagu tagasi. Võibolla kõige hullem näide äkki oli ikkagi see Järvanna meeskond. No see on kindlasti hea. Paluti juba ka alaliidu abi ja minu teada üks nendest funksionaalidest on tänaseni võrkpallis tegutsemise keelu all. Et see oli jah, üks lähiajaloo siis sellised kõige halvemaid näiteid, kus see võistkond kaduski võrkpallikaardilt, kuigi tuli sinna sellise suure hooga, aga nagu näha siis ei õnnestunud. Jah, see jutt käib siis Veiko Tihemetsast ja Järvamaa klubist, kes tõesti minu teada, vist, kas ma teen liiga, kui ma ütlen enamikile mängijatele lõpuks, see vist mingid rahad ikkagi võlgu? No, ei tea, jah. Ma täpselt seda tausta ei tea ka eeldatavasti, jah, et ega seal muud moodi nagu ei saa, et seal... Et kuidagi see tundus ka natukene selline mudel või, et seal mindigi nagu juba alguses liiga julgelt nagu peale, et need rahad, mis lubati, ei vastanud kuidagi sellele, mis tegelikult oli võimalik maksta. Tundub küll, jah. Meie otsime praegu ju Eestis siin näiteid, et ma võtan oma kõige isikliku, ma Reneel võibolla on ka neid. Mina näiteks Poolast sain kõik oma rahad kätte kõige viimase selline poolteist kuud palka 2,5-aastase hilinemisega. Ja Venemaalt ei ole tänaseni ja ei ole ka lootus kõike kunagi veel saada. Ja endalgi, mina ka samamoodi Belgias sain minu mõelest seal siin samas näide Sinkonen, kes minu mõelest seal mingid osad jäidki õhku ja ega Slovakkeski seal mingitel meestele lõpuks, kes varem ära läksid, ei minu mõelest jäädigi võlgu ja eks need süksid halbu asju ikkagi on, et aga noh, see käib selle asja juurde. Nii, aga mis teeb nüüd asja eriti kriitiliseks on siis see, et kui Evandro Dias Sousa võistkonnast juba lahkus ja teda oleks meeskond ilmselt soovinud nii kui nii talvel välja vahetada, kuna esitused polnud viimastel kuudel loodetud tasemel, siis pole suugi välistatud, et mõni mees võib veel enne raha laekumist ära minna, sest 31. jaanuariga lõpeb mitmates riikides ülemineku periood ja kui näiteks veebruari alguseks pole raha ka veel olemas, siis 5. veebruaril saab Eestis ülemineku periood läbi ja pole välistatud, et ka Eesti siseselt võiks keegi klubi vahetada, aga klubi juhtkond eesotas siis manager Hannes Sepaga avaldas ikkagi lootust, et ehk õnnestub selle nädalal asjad ikkagi joonda ajada ja see raha kätte saada, praegu pidi olema ikkagi olukord pigem bürokraatia taga, aga kunagi ega me neid raha asju tegelikult lõpuni ei tea, lihtsalt loodame, et see asi paraneb, sest kui me nüüd vaatame seda Saarema asja laiemalt ja nad peaksidki näiteks laiele jooksma siin keset tooaega ja ei lõpetaks seda hooaega, see on nüüd see kõige mustem senaarium, mis loodetavasti muidugi ei täitu, siis tekib suur oht, et sellega võibki saada klubi tegevus ju läbi. Et ja ütleme, kõige lihtsamini, et Eesti võrkpall jääks sel juhul hooaja peale umbes 1,5 miljonist eurost ilma, mida järgmisel aastal Eesti võrkpall enam ei pandaks, sest just nõnda suur on ju see saarlaste eelarve siin umbkaudu olnud ja lisaks mängiks meie meistriigas järgmisel hooajal vaid 4 klubi, mis on juba, ütleme ausalt, kriitiliselt väike number ja seda me küll kuidagi ei tahaks, et suures plaanis ma arvan, oled sa Pärnakas, oled sa Tartlane või mõne Tallinna klubi poolehoid ja tegelane kokkuvõttes on Saarema võrkpalliklubi jätkamine meie kõigi jaoks oluline. Alar, oled sa nõus? Ja ma arvan, et siin ei olegi vaja kohe musti senaariume hakata veel maalima, ootame selle nädala lõpuni ära, saame info, mis seis on. Ja siis on kõigil võimalik edasi mõelda, loomulikult tahaks kõik, et asjad lahenevad. Ja me jätkame nende võistkondade, kes on liigas olemas, et niigi, kui me mõtleme, siis kredit 24 meistri liiga peale kaugab küll loobunud, Jelgava puhul, ma ei tea, kas tänaseks on see ametlik kirjalik kinnitus ka tulnud, aga suure tõenäosusega ka,
loobunud, et siis jääb ju alles 8 meeskonda meil. Just nii, aga mida mängijatel soovitada? Ma tean, et treener ja mängijad ikkagi peale siis Sousa on kõik väga tublisti treenimist ja professionaalse treenimist jätkanud. Väga raske kahtlemata olukord, kus sul natukene see tulevik on ikkagi selgusetu, aga arvestas seda, kuidas Saarema ikka varasematel aastal on kõigile väga korralikult ära maksunud, et palgad siis mulle tundub kokkuvõttes võiks ikkagi võistkonna vist taha jääda. Kuigi ma saan samamoodi aru ka mängijatest, kellel on pered ja nii edasi ja see raha saamine on ikka eluliselt oluline. No eks, kes otsivadki võibolla uusi klubisid, ega nad treenima peavad selgelt edasi, et ega kui isegi tekib võimalus ära minna, siis siin vaja minna ju normaalses vormis ja kui peaks need rahad laekuma, siis tegelikult oled ju sina just kui ka, siis noh, mitte patune on ju, aga jätkaksid nagu kehvemas vormis, kui sa nagu võiksid olla on ju. Aru saadav, et seal kindlasti võib tekida mingid motivatsiooni probleeme ja võibolla sisepingeid niisama on ju. Samas on sellised kohad, kus võibolla võistkond ise on nagu ühte hoidvam ja nii edasi, aga igal juhul väga keeruline olukord nagu mängijale ka, kui ta ikkagi ära läheb, siis seda raha nagu mis sa oled tegelikult välja teeninud, ei pruugiga see üldse näha ja noh, praeguses seisus ma just mõtlengi Sousa ära minekut Kreeka, et see on siuke ka, et me ju täpselt ei tea, et kuidas seal nagu see olukord on ja palju neid mänge edasi on ja minu teada on seal ju ka sellised reeglid, et kui see korona pärast ikkagi mingi liiga kinni lüüakse, siis ega rahasid nagu see on isegi vist päris paljudes liigades. Jaa, see on väga palju. Ka meil. Jaa, et selles mõttes ju Soomes on ju ka näha, et nagu publikut ei lastagi ja siis juba vähenevad siin palgad, et mängijale tegelikult nagu päris keerulised ajad, et see õige nüüd valik teha, no ega ongi 50-50, et selles mõttes lähed ära ja võibolla saad midagi, ei lähe ära, võibolla ka saad midagi, aga noh, igal juhul on sul nagu, sa ei tea seda õiget asja. Ja nagu Andres ütles, siis Sousa liikus Kreeka kõrgliiga ühte paremasse võistkonda, Thessaloniki Paoki, kus siis meie jaoks ka väga suured huvid tänavusel aastal on mängus, sest Andri Aganits, meie Eesti koondise temporündaja seal, mängib nii, et Andrigast kindlasti saame tulevikus küsida ka informatsiooni, kuidas Sousal uues klubis läheb, aga mis nüüd võib olla, nagu siin keegi teist ka juba mainis, et Saaremal on olnud viimased paar kuud väga keerulised nii mängulises mõttes kui ka väljakus siis eemal toimumatel põhjustel, aga nüüd, kui äkki tõesti Sousa on läinud, kes kuuldavasti ka sisekliimale suugi hästi siin viimasel enam ei mõjunud ja võistkond ongi rohkem kuidagi ühtseks saanud selle probleemi keskel, võib juhtuda, et kokkuvõttes, kui nad need rahad ikkagi peaksid siin lähialgete saama, mõjub see hoopis ühele võistkonnale hästi, nii et kes teab. Kreed 24 meistri, kas me sel nädal nüüd väga põhjalikult mängude moel ei räägi, ütleme nii palju, et Saarema ikkagi on liikumas põhiturniiri võidusuunas, kui peaks minema nii, et neil see üks mäng on tõesti veel ainult mängida, siis ilmselt see põhiturniir ka võidetakse ja seal see finaalturniir toimub. Aga kiire küsimus lihtsalt Alarile kindlasti võrkpallisõpru huvitab, miks Siim Põlluäär sinust ei mänginud viimases mängus siis leedukatega ja Märt Tammearu samuti mitte? Märt Tammearu jäi paar päeva enne mängu haigeks ja kohe peale jõusaali tundis ennast kehvasti oli palavikus, jätsime kogu meeskonna trenni ära. Saatsin kõik mehed koju, seni kuni Märt käis testi tegemas, järgmises hommikuks oli selge, et COVID-i ohtu ei ole, test oli negatiivne, siis ülejäänud said jätkata treenimist, Märt tuli mängule, tegi soojenduse, aga näost oli näha selline täpselt haige inimese nägu oli tal peas ja mul ei olnud mingit põhjust riskitada mängupanekuga. Ja Siim Põlluäär sai jõlga süsti, suhteliselt sarnane teema, ma arvan, mis on Reneele tuttav sellest hooajast, et õlavalu oli teda pikka aega seganud ja eks me hakkame nüüd teda võtitama, et ta siis nagu mainitin selle hooaja teise poole ilusasti esineks. Selge, aga Alar, me teame, et sul on treening kohe algamas siin teises põhtul, mille me seda saadet lindistame. Ole hea, saada veel lõpetuseks Selveri meestele mingisugused õpetused või tervitussõnad siia, ütleme siis, nädala teiseks pooleks veel. Ega mul midagi muud ei ole öelda, kui et pange hästi ja teie on tegelikult alati väga tore võidelda. Annan. Samad sõnad, ma saan vastu tulevad siit, jah? Tulevad. Aitäh, Alar, ja meie läheme siis tõesti juba saate viimase osa juurde. Jaa, meil siin metsas teavad kõik, et kõik see parem on ikka Eestimaal. Aga ega see tähenda, et vahepeal muud maailma ei tohiks käia avastamas. Karo Mets hoiab metsas asjad korras, et meie võrkpallisaadikud võiksid rahus käia meid esindamas laias ilmas. Jaa. Tere. Tšin dobre, Kõrvik. Klassika reikipoot. Tšes, tšes.
Nii, ma ütlen kohe, et me lõikasid midagi välja, nii nagu praegu see tervitus tuli, nii see ka lõpuks eetrisse läheb. Ühesõnaga, meil on liinil nüüd siis Rzesov ja Seko Rezovias mängiv temporündaja Timo Tammemaa mees, kes enam hästi ei mäletagi, millal ja kuidas see kaotamine käis, sest Rezovia on nüüd järjestanud 4 võitu Poola liigas, on kerkitud tabelis juba 5. Kohale, playoffi suunas on liigutud ja Timo, tore on sind kuulda. Ma tean, et sul ei asja trenn selja taha, kas täna oli selline raskema poole treening või said kergemalt läbi tänu sellele, et nädalavahetusel tuli järjekordne ilus võit? Sõike klassikane 2 tunnine, et mingit hinnaalandust ei tehta. Mis siis treenis täna läbi võeti? Ütleme, meil siin on natukene see hõre jään siin seis, et nipet näpet midagi saab teha. Selge. Aga mis te teete siis? Siis mitte teeb, servu vastu võtta ja siis mingisugused asetused läbi ja nagu klassikalane. Või oskad detailselt nagu juurde ja midagi lisat. Kas sooja keskel ongi pigem need treeningud sellised mängulised, et siis, siis ei ole sellist, ütleme, tehnika asja väga palju? Jah, oleneb siis, kes siis parasjagu vastan on, et nii-öelda vaadatakse vastasest info ja siis üritame nii-öelda vastase järgi teha nii-öelda need kuusikutreenid. Ta niimoodi käib nädalasse enam vähem. No võtame siis natukene lähemalt Alberto Giuliani, meeskonna peatreener, kellest me oleme siin rääkinud Robert Tähega. Kuidas sina teda kirjeldaksid ja kuidas ta sulle temporündajana sobib? Palju ta ütleme näiteks temporündajatega igapäevaselt tegeleb ja palju ta jagab seda, mida just üks hea keskblokeerija tegema peab väljakul? Ma arvan, et ma olen kindlasti nagu tema all siin trennides ja mängudes saanud lisa just nagu bloki näol ja servi näol. Et olen uusi nii-öelda nippe saanud ja rohkem siis harjutusi, et blokis nagu kiiremini liikuda siis. Selge. Kuidas see, kas see harjutuste tegemine, ma just mõtlen, tempo ründal on ju mängu lugemine hästi tähtis. Kas siis treener õpetabki kuidagi mängu lugema paremini või käib ka seal väga selline tehniline lähenemine, et kuidas lihtsalt jõuda nurka kiiremini oma sammudega? No, tehniline lähenemine kindlasti oli mingi periood ja siis lõpuks lihtsalt pidime ära õppima nii-öelda staffi süsteemi, kuidas, mis asetuses, kuidas blokis liikuda. Selge. Vaatasin, et kui siin nädal aega tagasi valiti kohtumise parimaks, siis meeskond kuidagi väga sõbralikult kogunes sinu ümber ja võitis seda siia embusesse. Kas see võistkonna sisekliima ongi nii hea, nagu ta eemalt vaadates paistab? Ütleme, et läheb paremaks, eks alguses on ikka keerulisem. Et minu jaoks nagu mul nagu ei ole otsest nagu probleemi on siin kellegi. Kas, aga on sul kunagi kellegi probleeme olnud? Ma tahtsin sinna jõuda, ja kas sul üldse kunagi on kellegi? Rengsiga. Need probleemid ei lahene ka. Läheme edasi. Meeskonna sidemängija Fabian Drzyzga on õige hääldus, siis nii nagu juba Reneelt oleme õppinud. Ole hea, ütle legendaarne ikkagi sidemängija. Kuidas sinul temaga koostöö on klappinud ja jälle natuke isaloomust seda kui sidemängija? Ma arvan, sa oled ka juba tänaseks maailmas üsna erinevate meestega kokku pidanud mängima. Milline nüüd tema just on? Raskegi niimoodi nagu kirjeldada otseselt, aga eks mul alguses on temaga nagu probleeme mingisugune nagu connection leida, aga nüüd teises OE pooles, nagu me oleme midagi leinud, äkki võibolla oli usalduses küsimus, võibolla ei usaldanud alguses. Nüüd, kui ta on nagu usaldama hakkanud, siis on nagu ka mingisugune tunnetus meil oma vahel ka paremaks leinud. Kuidas, Rene, sina iseloomustad seda mängid? No, eks ta ikkagi selles mõttes, ta on nii-öelda kõhutunde järgi pigem mängija, et kui tipp seda mängijat tihti peale vaatavad nii-öelda enne palli tõstmist teispoole võrkut, mis toimub, kus on tempo, kus kas keegi aitab, et siis selle järgi nagu vastavalt korrigeerib oma tõstet, kas siis sinna või tänna, siis tema seda ei tee, et tema tunnetab pigem, kes on nagu tulised mängus ja paneb siukse ja kõhutunde pealt. Pigem ma ütleks, mängib siuks lihtsamat mängu, et ta ei ole mingi eriline trikitaja ega midagi, aga ütleme... Lihtne ja täpne siis või? Lihtne ja täpne, ma arvan, jah. Aga noh, mis Timo jah, ilmselt kinnitab seda, et ta ei ole kunagi väga olnud selline keskele tõstja ja selles mõttes ma üldse ei imesta, et alguses võttis võibolla natuke rohkem aega selle klappi leidmine, sest kui sa ei saa tööd, siis on raske klappi ka nagu leida. Et ja Timo ilmselt nõustud ka sellega, et sa oled mänge, kes tahab ja vajab neid tõsteid seal mängus, et ka teised elementid paremini välja tuleks. Ja ei, see vastab nagu tõele, et eks enam nagu niimoodi on ka. Et tundub, endal vahest on ka tundub, et eks ta võibolla natuke pelgab kuskilt mingit positsioonist seda tempot lasta, et see peab väga nagu siuke
ideaali lähedane vastuvõtt olema. Räägi natukene sellest Resolve meeskonnast selles suhtes ka, et kes teil väljakus on kõige kõige jutumees on või kes kõige rohkem hoiab asju ohjeis, kuna me oleme erinevatest meestest siin ka erinevates saadetes rääkinud, siis ma arvan huvitav oleks kuulda, et kes teil seal siis kõige siuke domineerivam väljakul on ja kes kõige rohkem nalja teeb? Kõige rohkem nalja teeb. No see on ikka Tamema, Saaremaalt vist, jah? Ei, ei tea, kõik on siin omamoodi naljaka tüübid. Oskavad nalja teha kõik. Aga kes siis selline... Aga kes siuksed domineerivamad on? Kindlasti meil kapten sidemängi siis Patentiska ja meie sloveenlasest nurk Klemens Bulit. Selge, kas Robert tähed ka vahel sõna sekka? Nemad, no ikka ütled. Aha. Siis kui on maja öelda, siis ta ikka ütled. Aga sina ise siis pigem kuulad teisi või on neid hetki ka, kus Timo ütleb, et pagan Fabian, pane nüüd mulle ka üks tõsta keskele? Ma ei ole läbi oma võrkpallikarjääri kunagi sellist üldpont. Ega see ei ole muutunud ka nüüd siin olemisega. Kuidas sul temporündajatega konkurents on, ütleme siis ameeriklane Jeffrey ja poolakas Piotr, seda sees nimedega mainides on vist, et kõige suuremad konkurentid olnud, aga tunned sa ise nagu, et hetkel oled kindel põhimees ja siin ei ole isegi küsimust, et kas võiksid, ütleme, varusse langeda, et pigem mitte? No, seda ma pean lihtsalt ise kindlustama mängudes nii-öelda häid esitusi täies, aga eks meil see konkurents on tegelikult on siin igapäevaselt peenis ka, et ei saa nii-öelda seda kaasi maha võtta. Üksteise bussimine ja midagi lihtsalt nagu ei ole. Selge, aga elus kuuldavasti ei pidanudki midagi lihtsalt olema, muidu see elu poleks selline nagu ta on. Timo, suur aitäh sulle meiega lühidalt liitumast. Soovime sulle edu ja jõudu jaksu siis Poolamaal. Tervita Robertit ka, kes siis hetkel on veel mängust väljas, aga peaksin juba lähinädalatel olema siis loetavasti ka mänguväljakul nii nagu hooaja alguses. Ole tubli ja sen toobri sulle uuesti. Tšau. Olge ka tubli, tšau. Ja nüüd siis saate lõppu olgu lihtsalt lühidalt mainitud, et Robert Viiberi koduklubi Cantu, tema uus meeskond Itaalia esiliigas, sai siis koduväljakul võidu 643 päevalise pausi järjel. Mõtlen, mis need Cantu meed, kes on need kaks aastat mänginud on. Et no see oli ikkagi, see oli nagu laulupidu, ma arvan, kui nad selle nädalavahet selle mängu lõpuks võitsid. Ma vaatsin ka, et keegi oli seal midagi jaganud ja siis Facebooki tõlge oli ka, siis oli ka mitu korda, et nüüd on see, needus on murtud, et nüüd hakkab tulema. Me saime võidu. Ja ma arvan, et selle toreda sõnumiga ongi täna saade aeg kokku võtta. Meil hakkab varsti juba 2 tundi täis saama, nii et laseme kuulajad puhkama ja midagi muud tegema. Olge taas meiega nädala pärast. Markus Keel ka tegelikult läks välismaale. Läks. See on ka mainimist väärt. Ja mainime siis selle ka ära. Tõesti mul see siin ka kirjas oli. Aga... Välismaalt välismaale selles suhtes. Ja, et ütleme nii, et lihtsalt Markusest me räägime järgmine nädal pikemalt ja loodetavasti me saame Markuse ka telefoni taha. Teemine. Kui Renile sobib, siis mina lõpetan tänaseks. Olge tublid ja kohtume jälle nädala pärast. Tšau. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee. Mik. Ega edu pole jänes, mis eest ära jookseb. Ärid on edukad, Hammerheadi majades.